Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар үлэтин саҕалыыр. Үүммүт күн үтүө буоллун, кэлбит күн кэрэ буоллун, бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ. Эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова, Аскалон Сэмэнэп. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн ахсынньы 12 күнэ ханыы күҥҥэ үктэнэн турабыт. Оттон бүгүн барыбытыгар үөрүүлээх күн. Ол курдук, дойду Конституциятын күнэ буолар итиэннэ бүгүн аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар ассоциацияларын күнүн бэлиэтиибит. Онон бу бэлиэ күнүнэн дойду олохтоохторун бука барыгытын үбүлүөйдээх сылынан итиитик-истинник эҕэрдэлиибит, өссө даҕаны инникитин сайдыахха, үлэлиэххэ, хамсыахха. Күҥҥүн хайдах көрсөҕүн да күнүҥ оннук ааһыа диэн дэлэҕэ эппэттэр, онон күҥҥүтүн төһө кыалларынан үчүгэй настарыанньалаах көрсүҥ, сырдык санаалаах эрэ буолуҥ, куһаҕаны, кэтэх санааны киэр кыйдааҥ уонна олоххут сырдык эрэ өҥүнэн туоллун диэн баҕа санаалаах биһиги бүгүҥҥү сарсыардааҥы биэриибитин саҕалыыбыт. Буоларын курдук эһиэхэ анаан үгэскэ кубулуйбут рубрикаларбыт баар буолуохтара, корреспонденнарбыт сюжеттарын болҕойон көрүөхпүт уонна устуудьуйабытыгар элбэх да элбэх ыалдьыттар баар буолуохтара. Маныаха этиэх тустаахпыт, оттон билигин бука бары Саҥа дьыл сүпсүлгэнигэр сылдьар буолуохтаахпыт. Дьиэни киэргэтии, харыйа туруоруу бу барыта хас биирдии дьиэҕэ бу күҥҥэ баар буолуохтаах. Онон биһиги биэриибит түмүгэр бүгүн Саҥа дьыллааҕы декор оҥоруохпут. Онон бу, бу биэриигэ олус интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт. Ону сотору кэминэн сырдатыахпыт, арыйыахпыт, биһигинниин бииргэ буоларын. Сүрдээх туһалаах биэриини көтүппэккэ, ыраах тэйбэккэ биһигинниин бииргэ буолуҥ уонна сарсыардаҕыт санаа хоту буоллун диэн туран, халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 32-37, күнүскү бириэмэҕэ 30-34 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 35-43, күнүскү бириэмэҕэ 32-37, соҕуруу улуустарга 35, күнүһүн 31, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 36-39, күнүһүн 33-36. Өлүөнэ алын тардыытынан 38-42, күнүһүн 38-40, арҕаа улуустарга 38, күнүһүн 33-36, Халыма Индигир улуустарыгар 20-32, күнүһүн 18-25, Дьааҥыга 31-37, күнүһүн 26-34, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 22-33, күнүскү бириэмэҕэ 21-31 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 32 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 770 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ үстэн аҕыс миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 30-32 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Бүгүн халлааммыт бэлиэр хайда эрэ сылыйбыт курдук дии, тумаммыт даҕаны аҕыйаабыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит, үчүгэйи баҕаран санаатахха, баҕарбытын баар буолар, оттон олох сырдыгын батыстахха, олоҕун биллэн турар дьолунан туолар. Билигин республикабыт сарсыардааҥы сүрүн сонуннарын истиэххэ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Төһө да дойду оборонатын бөҕөргөтүүгэ үгүс үп-харчы ороскуоттаннар, уопсай бүддьүөт сүнньэ социальнай хайысхаларга туһуланар диэн норуот хаһаайыстыбатын билгэлиир институт директора Александр Широв эттэ. Итиэннэ анал байыаннай дьайыыга угуллар суумма учуоттаммытын да үрдүнэн, Россия аан дойду экономикатыгар бу чааһыгар хайдах да инники испэт диэн эттэ. Итиэннэ Америка балачча ороскуотура 800 миллиард доллары сүүйтэрэр, тэҥнээн көрдөххө Россия үүнэр сылга үбүлээһини баара-суоҕа 115 миллиард долларга тиийэ эбиэҕэ диэн Александр Широв иһитиннэрдэ. Дойду үрдүнэн 2024 сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн оскуола иннинээҕи көс бөлөхтөр үлэлиэхтэрэ. Көһө сылдьар уһуйааннары төрүт аҕыйах ахсааннаах норуоттар сирдэригэр хоту уонна Уһук Илиҥҥэ арыйыахтара. Бу туһунан дойду үөрэҕириитин министиэристибэтэ саҥа ыйаах таһаарда. Саҥа көс бөлөхтөр олоҕурбут быраабылалартан ураты соҕус буолуохтара, ол курдук уһуйаан иитиллээччилэрэ тэҥ сааһынан буолбакка, бөлөххө араас саастаах оҕолор сылдьыахтара. Маны тэҥэ уһуйаан үлэтин режима атын буолуо, аҕыйах ахсааннаах норуоттар олохторун ирдэбиллэринэн табаны үүрүү кэмигэр уһуйаан үлэтин эрдэ саҕалыан сөп. Онно оҕолор аҕыйах кэм эбэтэр төгүрүк суукка устата сылдьыахтара. Бүлүү улууһун делегацията бэс ыйын бүтүүтэ Украинаҕа буола турар анал байыаннай дьайыы сиригэр бастакы сырыыларын баран кэлбиттэрэ. Манна эрдэ уолаттарга сайаапка хомуйан, туох тиийбэтин билэн, биир массыына, антидрон, квадрокоптер, коллиматор, дальномер уонна уонна да атын сэби-сэбиргэли ылан туттарбыттара. Онтон икки сырыыларын улуус баһылыгын социальнай политикаҕа солбуйааччы Александр Прокопьев итиэннэ Илбэҥэ Хампа нэһилиэктэрин баһылыктара буолан уолаттарга күһүн, кыһын кэтэр анал таҥастарын уонна туттар тэриллэрин хааччыйардыы баран кэллилэр. Сыл устата уопсайа 19 мөлүйүөн сууммаҕа көмө көрүлүннэ. Ол онно биһиги улуус өттүттэн бу нэһилиэнньэттэн киирбит хаччыга уолаттарга матасыыкыл, антидрон, коллиматор, квадрокоптер, тепловизор уонна араас оттукка туһанар сылаас таҥас уонна бу вещи первой необходимости илдьэн туттардыбыт. Бүлүү улууһун урбаанньыттарын көмөлөрүнэн массыына ылыллыбыта. Нартах сылдьарга диэн ол массыыната бу иккис барыбытыгар кэлээри дьаммыт хаҥа тэриллибит Хүлбэбэһис армия уолаттарыгар Бүлүүттэн сылдьар уолаттарга хааллардыбыт. Киин куоракка Дуннеду фол эбэтэр төрүт дойдум диэн ааттаах хотуга аҕыйах ахсааннаах норуоттар быыстапкалара турда. Үгэскэ кубулуйбут тэрээһин төрүт аҕыйах ахсааннаах норуоттар ассоциацияларын күнүгэр ананна. Быыстапкаҕа республика араас муннугуттан биоһонча маастар кыттар, кинилэр таҥас-сап, киэргэл, уҥуохтан уонна муостан араас оҥоһуктары итиэннэ хартыыналары дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Маны тэҥэ хотугу норуот ураты дэҥҥэ көстөр бэргэһэлэрин быыстапката турда. Бөдөҥ тэрээһин норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр ахсынньы 13 күнүгэр диэри ыытыллар. Ити раритетнай бэргэһэли тоҕо биһи таһаардыбыт. Тоҕо диэтэххэ онно саамай былыргылыы тигиллибит, сөптөөхтүк, традиционнайдык туох барыта эталоннай маннык именно тутуллубут по канонам, выдержанные по канонам эйин диэн бартан ону көрөн итини биһиги бартан үчүгэй баайытык цифровизациялаан хайаан кэнники кэлин өттүгэр каталог иҥин таһаарыахтаахпыт. Үчүгэй онно туох онно манна тарҕатыахха наада диэн инник сыаллаахпыт. Кытайга аан бастакытын норуоттар икки ардыларынааҕы мас-рестлинг күрэҕэ ыытыллыаҕа. Күрэҕи Монголияҕа мас тардыһыы күрэҕин төрүттээбит Эрденеванчин Батбаатар тэрийэн ыытыаҕа. Онтон историческай хабааннаах күрэхтэһии ахсынньы ый уонаҕыһыттан Хүрбөһүгэр диэри Шилин-Хотуо куоракка тэриллиэ. Онон миллиардынан олохтоох Кытай Республикатыгар мас-рестлинг көрүҥэ киэҥник сураҕырарыгар биир сүҥкэн хардыы буолуо. Бу кэмҥэ мас-рестлинг аан дойдутааҕы федерацията Кытайга баар коллегаларыгар анал үөрэх уонна боротокуолу толорууга көмөлөһүө. Чурапчы институтун бэйэтэ үөрэнэн бүтэрэн 11 жыл үөрэм. Саха тылын билэр үчүгэйдик. Дьиҥ чахчы хөбүлүүр иккис дойдум диир эпте. Онон мин мас тардыһыытын бу Монголияҕа, Кытайга уонна атын Азия тас дойдулара хайыннарыам диэн бэйэтэ оннук баҕа санаалаах, күүстээх санаалаах эбит. Международный уровняҕа билигин заявка берди Индия, уонна Пакистан, Монголия, Россия бастакы курһутыһыы турнир Китайга буолар. Үчүгэй. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги быһа эпииргэ үлэлии турарбытын санатабыт. Биһиги WhatsApp нүмердээхпит. Бу манна бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, иһитиннэриилэргитин ыытыаххытын сөп. Бириэмэ быыс буллахпытына, ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Онтон биһиги буоларын курдук хас күн аайы эһиэхэ сүбэ-ама биэрэбит, сулустарбыт этиилэрин үллэстэбит. Онон бу чааска эмиэ гороскоп сүбэтин, ыйыытын таһаарабыт. Хой бэлиэлээхтэр санаабыт дьыалаҕын чэпчэкитик ситиһиэҥ олус тахсыылаах күн үүммүт. Эн тулуурдаах уонна дьулуурдаах буоларыҥ наада. Дохуотуҥ улаатыаҕа, туохтан да куттаныма, хорсун буол. Оҕус бэлиэлээхтэр тус олохторун оҥостор оҕустарга табыгастаах күннэр, сыһыан тупсар, оҕону кытта ситим күүһүрэр, арай былааннаабыт үлэҥ тахсан испэт курдук, күүскэ үлэлээтэххинэ эрэ түмүк тахсыа. Игирэлэр билиҥ-көрүҥ таһымныыр, туппутуҥ барыта табыллан иһиэ, соһуччу үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Урукку хатамматах дьыалаларгын умун, олоххун саҥа лиистэн саҕалыырга сөптөөх күн. Араак бэлиэлээхтэр дьон болҕомтотун олус тардыаҥ, үчүгэйинэн да куһаҕанынан да. Бэйэҥ интэриэскин күүскэ көмүскүүргэ бэлэм буол. Доҕор атас уустук түгэҥҥэр көмөҕө кэлиэ. Хахай бэлиэлээхтэр саҥаны билэргэ-көрөргө дьулус, онно элбэх тоҕоос көстүө, саҥаттан саҥа ураты санаа үөскүө. Эйигин сөбүлээбэт да дьон кытта биир тылы булуоҥ эрээри, тылгар-өскөр болҕомтоҕун уур. Солуута суохтан дьону өһүргэтиэххин сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр дьыала-куолу чаһыгар сэрэхтээх буолуоххун наада, кыттыгас бырайыактарга отой чугаһаама. Кимиэхэ да хам баттатыма, талааҥҥын арыйар кыах үөскүө, соһуччу дьылбый этии киирдэҕинэ, аккаастаныма. Ыйааһын бэлиэлээхтэр булуга сыаллаах-соруктаах буол, ситиһиигиттэн дьон сөҕөр-махтайар, олоххор уларыйыы күүтэр, чугас дьонуҥ сүбэлэрин ылыныма, ис санааҥ тугу этэрин болҕойон иһит. Скорпион бэлиэлээхтэр соһуччу хардыылар ситиһиилээх буолуохтара, таҥас-сап, мал-сап атылаһарга табыгастаах күннэр. Ыал скорпионнарга сыһыан тымныйыан сөп, көрүнары тумнаһата. Охчут бэлиэлээхтэр тус олоххор дьикти соҕус балаһыанньа үөскээбит. Көҕүлээччи оруолугар киирбэтиҥ ордук, муну тэнии алҕас хардыы элбэх буолуон сөп. Уопсайынан, сэрэхтээх буол. Чубуку бэлиэлээхтэр саҥа соруктары хорсуннук туруораҕын уонна ситиһэн эрэ баран тэйэҕин. Онон соһуччу хардыылар ситиһиилээх буолуохтара. Таптал да баар, дьыалы-куолу да табыллыа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр докумуону толорортон үп-харчы боппуруоһун быһаарартан туттунан эр, дьону кытта биир тылы буларыҥ уустугурбут, дьаһайа, салайа сатыылларын сэрэйэҕин. Дьиэ кэргэҥэр барыта этэҥҥэ. Балыктар эйигин критикалиир дьонтон тэйиччи сырыт, тугунан түмүктэниэ биллибэт. Бириэмэҕин хайдах аттараргыттан ситиһиин тутулуктаах. Үлэҥ элбэҕиттэн элбэхтэн аккаастаныаҥ. Тэтик сонуннарбытыгар киирэбит. Бурятия Өрөспүүбүлүкэтигэр Улан-Удэ куоракка биһиги биир дойдулаахпыт саха худуоһунньуга Мира Аргунова быыстапката арыллыбыт. Бу күннэргэ худуоһунньук күннэн сиэттэрэн Улан-Удэ куорат Сампилов аатынан ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ «Око видит далеко» диэн ааттаах Саха сириттэн төрүттээх худуоһунньук Мира Аргунова тус быыстапката үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыллыбыт. Өссө биир бу курдук үтүө сонуну үллэстэбит. Ол курдук Өлүөхүмэ улууһун Улахан Муҥку сэлиэнньэтин олохтооҕо Айсен Габышев кыра эрдэҕиттэн айар үлэ абылаҥар сылдьар. Кыра сааһыттан уруһуйдаан дьон мэтириэтин оҥорор талаана арыллыбыт. Сыллата үлэлэрэ тубустар тупсан иһэр Быйыл муус оҥоһуктары оҥорон, дьон үрдүк сыанабылын ылла. Бу туһунан Өлүөхүмэ хаһыата суруйар. Дьэ, олус үчүгэй оҥоһуктары көрөбүт уонна бу түгэҥҥэ кылгас угуйка оробут, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Үүммүт үтүө күн бука барыбытыгар эрэли үөскэтэн, хас биирдиибитигэр үөрүү-көтүү кыыма уһугуннун, бука бары үөрэ-көтө уһуктабыт, саҥа үүммүт күнүнэн өссө эҕэрдэ буолуохтун. Бу күннэргэ үөрэх эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо анаан бастакы көмөнү оҥорууга семинар буолан ааста. Медицина профилактикатын уонна уопсастыбаннай доруобуйа киинин исписэлиистэрэ үс күн иһигэр учууталларга, уһуйааччыларга эбии үөрэхтээһин педагогтарыгар анаан ыыппыт практикумнарыгар суһал көмө кэлиэр диэри ыксаллаах быһыыга көмөнү оҥоруу сүрүн хамсаныыларын көрдөрдүлэр. Одну руку, как бы замок получается, и вот выше двух пальцев начинаете делать компрессию. Руки обязательно прямые, не надо сгибать. Киһи тыыммат уонна пульса суох буоллаҕына хаан эргиирин чөлүгэр киллэрэр сылтан тута сүрэх массааһа оҥоһуллуохтаах. Маныаха бастакы көмөнү оҥорор киһи икки илиитин көнөтүк тутан биир мүнүүтэ иһигэр түөс тылынан 100-110 баттааһын оҥоруохтаах. Бу хамсаныылара киһи барыта билэр, сатыыр буолуохтаах. Ол эрэн көмөлөһөр киһиҥ пульса баар буоллаҕына сүрэх массааһа оҥоһуллубат. Учууталларга, воспитателларга үөрэх курдук биэрэбит. Именно бу дьон куһаҕан ыарыылаах туора буолар түгэн эмискэ буоллахтарына көмө оҥорорго диэн балыыһаҕа тиийиэхтэрин иннинэ уонна суһал көмө кэлиэр дылы диэн. То бу проект буоллаҕына Россия үрдүнэн барытынан тарҕаныахтаах. Хас биирдии киһи бу бастакы көмөнү атыахтаах диэн буолар. Медицина профилактикатын уонна общественнай доруобуйа киинин исписэлиистэрэ бу курдук үөрэтэр семинардары сотору-сотору ыыталлар. Практикумнары киин үлэһиттэрин тэҥэ медик-волонтердар уонна Кыһыл Кириэс инструктордара көрдөрөллөр. Может, скажем, током ударился, и вы там рядом начнете, и вас тоже током ударит, вас двоих спасать еще. Оҕолорго туһаннаах профилактиканы ыытыы улахан болҕомтоҕо турар. 2023 сыл иһигэр үс аҥаар тыһыынча оҕо үөрэммит. Бу ааспыт сайын Дьокуускай уонна куорат таһынааҕы эргин баар лааҕырдары барытын хаппыттар. Онтон бу үс күн иһигэр ыытыллыбыт бастакы көмөнү оҥоруу үөрэҕэр 60 педагог теорияны уонна практиканы барда. Ыксаллаах кэмҥэ аттыгар баар дьон бастакы көмөнү сатаан оҥороллоруттан киһи олоҕо тутулуктаах буоларын умнумуох. Евгения Егорова, Даяна Федорова, Григорий Охлопков. Саҥа күн. Чахчы даҕаны хас биирдиибит бастакы көмөнү оҥоруу хамсаныыларын билиэхтээх, онтон ол онно тиийбэт туһуттан бары чэгиэн-чэбдик доруобай сылдьыаҕын. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит бу сарсыарда сонуннарын үллэстэллэр, ол курдук Муоматтан бу көрөөччүлэр хаартыска ыыппыттар. Ону эһиэхэ эмиэ көрдөрөн кинилэр сонуннарын үллэстэбит. Муоматтан саҥа күнүнэн эҕэрдэлээн Теремок оҕо саадын иитиллээччилэрэ Иларий уонна Мелиса Павловтар эбэлэрин аах түннүктэрин анныгар биир тииҥи аһаталларын туһунан сонуннарын үллэстэллэр дииллэр. Тиинчээн түннүгүнэн тоҥсуйан кэлбитин биллэрээт аһаабытынан барбыт оҕолор ону көрөн олус үөрбүттэрин бу сарсыарда биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытан үөрүүлэрин үллэстэллэр. Олус үчүгэйдик кыдьык хаартыскаҕа түспүттэр дии уонна Маннык иһитинэриини көрө олорон, истэ олорон бары даҕаны ис санаабыт үөрэр буолуохтаах уонна маннык курдук иһитинэриилэргитин, сонуннаргытын истэ даҕаны WhatsApp-ытыгар ыытыаххытын сөп. Быһа эпиир кэмигэр быыс арыт буллахпытына ааҕан иһитинэрэбит. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ кыбыстыбакка, толлубакка суруйуҥ диэн ыҥырабыт. 2023 сылга Бүлүү улууһугар ыччаты кытта үлэ киэҥ хайысхалаахтык ыытыллан кэллэ. Элбэх култуурунай, спортивнай тэрээһиннэр буоллулар. Олортон биирдэстэрэ Эдэр ыччат биир сомоҕо диэн ааттаах сылы түмүктүүр бэстибээл буолан түмүктэннэ. Бу туһунан улуустааҕы филиал кэпсиир. Бүлүү улууһун эдэр ыччатыгар анаан тэриллибит бэстибээл биир күн тухары буолла. Күн бастакы аҥарыгар Эрчим успуорт саалатыгар хамаандалар эстафетаҕа итиэннэ канат тардыһыытыгар күөн көрүстүлэр. Бэстибээлгэ уопсайа сэттэ хамаанда кытынна. Олортон биирдэстэрэ түөрт төгүл бу бэстибээлгэ кыайыылаах аатын сүкпүт Николай Степанов аатынан Бүлүүтээҕи үһүс нүмердээх орто оскуола эдэр үлэһиттэрэ буолаллар. Биһиги Советскай Союз Геройа Николай Саввич Степанов аатынан оскуола эдэр үлэһиттэрэ Алымпыс төртүн түмсүүлээхпит. Бу түмсүүнэн биһиги куорат иһинэн, улуус иһинэн республикаҕа ыытыллар тэрээһиннэргэ бу ылса түстүбүт даҕаны барытыгар кыттан иһэбит. Биһиги бу фестивальга кыттыбыппыт номнуо алтыс сыл буолла. Түөрт сыл чемпион аатын үһүкпүппүт. Бары көрүҥнэргэ барытыгар. Инньэ гынан биһиги Алымпы степ түмсүүбүт инникигэ көрүүтэ улахан. Өссө даҕаны сайдан, үүнэн иһиэхпит. Хамаандалар урут-уруккаттан бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсэр буолан тэрээһин бэрт сэргэхтик ааста. Онтон күн иккис аҥаарыгар Дьокуускай куораттан ыҥырыылаах ыалдьыт Максим Юрцева олус интэриэһинэй квиз оонньуута буолан ааста. Санатан эттэххэ, Максим биллэр баай балалай диэн айар түмсүүнү тэрийбит эдэр ыччат буолар. Что такое квиз? Это как интеллектуальная викторина. Интеллектуальная викторина, где на экране появляются вопросы, а люди на команды делятся и отвечают на них. Кто отвечает лучше, тот получает больше баллов и выигрывает в этой игре. Все очень просто. То есть это такой замечательный тимбилдинг, современный вид тимбилдинга для вот коллективов, для команд, для людей вообще в целом. Тэрээһини Эдэр саас мин Бүлүүбэр диэн култуурунай куонкуруһунан түмүктээтилэр. Итиэннэ биир күн устата буолан ааспыт бэстибээл түмүгүн таһаардылар. Ол курдук эдэр ыччат биир сомоҕо култуурунай спортивнай бэстибээл муҥутуур кыайыылаахтарынан Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж эдэр ыччата буолла. Хамаандабытыгар отучча эдэр ыччат билигин кытта сылдьар. Усайынан бу туохха күрэххэ. Ону буолаана маннык күрэхтэр ыытылаллара усайынан үчүгэй туһалаах дии эдэр ыччаты түмэр. Бэйэм бастакыбын кыттабын бу күрэххэ. Неделяны быһа сарсыардаттан киэһэни дылы репетицияламмыт, бэйэбит номер туруораммыт, дэлби хайаатыбыт, бэлэмнэннибит. Эдэр көлүөнэ дьон саҥаны тобулар, эксперименнээн көрөр үгэстээх, хотоойутук уонна аһаҕастык санаатын этэр, баары уларытар, тупсарар, түмсэр туһунан толкуйдуур. Маннык сыаллаах-соруктаах эдэр ыччат биир сомоҕо улуустааҕы бэстибээл тиһигин быспакка сыл ахсын ыытыллар былааннаах. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Күндү. көрөөччүлэрбит, оттон хас биирдии гражданин, дойду олохтооҕо бу Конституция диэн сүрүн докумуон суолтатын итиэннэ бэйэтин быраабын билиэхтээх. Быйыл Конституция 30 сылын бэлиэтиибит. Бу иитинэн бу чааска ыалдьыттаах олоробут. Биһиэхэ Российскай Федерация юристарын ассоциациятын Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ, юридическай билим доктора, профессор, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын үтүөлээх юриһа Александр Николаевич Ким-Кимэн ыалдьыттыыр. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан, Александр Николаевич. Бастатан туран, бырааһынньыгынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, тобу 1993 сыллаахха бу күн Арассыыйа саҥа конституцияламмыта уонна бу сүрүн докумуон буолар буллаҕа дьэ хас биирдиибитигэр уонна Конституция суолтатын туһунан баһаалыста бэйэҥ санааҕын. Отто бастатан туран күндү Сахам сирин олохтоохторун барыгытын бу улахан бырааһынньыгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Чахчы даҕаны Россия Конституцията биһиги дойдубут төрүт сокуонунан буолар. Кини тоҕус главатыгар 136 статьяны ааҕыахпытын син. Оннотто саамай сүрүнэ диэн бу основы конституционного строя, ол эбэтэр биһиги государство тутула хайдаҕый диэн. Демократическай, правовой, федеративнай, социальнай, светскай диэн. Ол эбэтэр биһиги дойдубут дьоҥҥо, норуокка этэргэ дылы бастакы күөҥҥэ киһи бырааба турар. Ити биирэ киһинэн буолла бу федеративнай устройствоны ылан көрөр буллахпытына биһиги бу 69 субъект бүгүҥҥү күҥҥэ Россия састаабыгар киирэн олорор. Ол быһыгар отто Саха Республиката хаамай улахан субъект быһыытынан инники күөҥҥэ сайдыыга дьулуһар субъект быһыытынан биллэр. Этим этэ бу Конституция бу ахсынньы 12 күнүгэр 1993 сыллаахха ылыллыбыта бүтүн норуот референдумунан. Ол төрүтүнэн буолбута өйдүүргүт буолуо 1990 сыллаахха бэс ыйын 12 күнүгэр Российская Федерация норуотун депутаттара Декларация о государственном суверенитете России диэн улахан документ ылыллыбыта. Ол чэрчитинэн бу Конституционнай комиссия тэриллэн хас да сыл үлэлээн бу Конституция ылыллыбыта. Этиэх тустаахпын манна биһиги Сахабыт Республиката олус үчүгэй күүстээх үлэни ыыппыта. Ол быыһыгар биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев сүрэҕин ууран туран, бастатан туран бу федеративнай договор баттаныытыгар күүстээх үлэ барбыта. Ол федеративнай договор бу кулун тутар 31 күнүгэр 1992 сыллаахха ылыллан бу Конституция төрүтэ буолбута. Уонна Россияны ыһыллыыттан быыһаабыта. Онно биһи бастакы президеммит оруола олус улахан. Уонна то биһигиттэн онно бэрэпиэссэр Михаил Михайлович Федоров, Дмитрий Николаевич Миронов, норуот депутата Егор Михайлович Ларионов, Анатолий Дмитриевич Петраков курдук дьоннорбут баран үлэлэспиттэрэ. Улахан элбэх эрийсиилээх киирсиигэ бу республика государство буоларын ситиспиттэрэ. Онтон бу биһиги дойдубут араас кэмнэргэ Конституцияны ылынан кэлбитэ дии. Маныаха бу 1993 сыллаахха ылыллыбыт Конституция инники сыллар сокуоннарыттан туох уратылаах буолбутай? Отто тутулбут атын буоллаҕа дии. Урукку өттүгэр 18 сылтан Сэбиэскэй конституциялар. Уонна оччолорго били этэргэ дылы матрешечный принцип Холобур, Сэбиэскэй Союз Конституцията 36 сыллаахха ылыллыбыт Сталинскай конституция диэн аатырар, онтон 37 сыллаахха РСФСР конституцията. Онтон 77 сыллаахха бу Брежневскай конституция, Союз конституция ылыллыбыт буоллаҕына, 78 сыллаахха РСФСР конституцията ылыллыбыт. Уонна биири бэлиэтим этэ, биһиги республикабыт конституцията балтараа сыл эрдэ ылыллыбыта, 1992 сыллаахха. Уонна муус устар сүүрбэһэттэ күнүттэн үлэҕэ киирбитэ, ол иһин биһиги республика күнүн бэлиэтиибит, бырааһынньыктаахпыт. Дьикирдьик биһиги республикабыт бу саха тылын, саха култууратын сайыннарыытыгар, упсунан бу судаарыстыбаннас быһыытынан үүнүүтүгэр, сайдыытыгар Конституция оруола улахан буоллаҕа, сүҥкэн буоллаҕа дии. Уонна бу кырдьык Арассыыйа Федерацията бу билиҥҥи кэмҥэ бэйэтин күүһүн ылынарыгар, бэйэтин бу аан дойду эргимтэтигэр дьэ кырдьыктыы бу улуу федерация быһыытынан хайыырыгар бэйэтин биллэрэригэр бу Конституция кырдьык олус улахан оруоллаах диэн бары билэбит. Биири бэлиэтиэх тустаахпыт биһиги хас биирдиибит буоллаҕа дии биирдиибитигэр бу курдук кинигэлээх буолуохтаахпыт Конституция сүрүн суолтатын өйдүөхтээхпит бэйэбит бырааппытын билиэхтээх буоллахпыт дии хас биирдии киһи. Саамай сөпкө Конституция остуол кинигэтэ буолуохтаах. Онно хас сырыы аайы Конституцияны ааҕар буоллаххына эн бу төһө уопуттаммыккыттан, билииҥ хаҥаабытынан, этэргэ дылы олох атын хараххынан көрөҕүн. Уонна ти хаама сөпкө эттигит бу Россия Конституцията үчүгэйдик үлэлииригэр субъектар оруоллара олус улахан. Онон Михаил Ефимович Николаевтан ураты бу Вячеслав Анатольевич Туров, Егор Афанасьевич Борисов, Айсен Сергеевич Николаев салайан уонна биһиги Ил Түмэммит бу бэйэбит региональнай сокуоннарбыт ылылларыгар олус улахан кылааттаахтар. Ону бу мин бэйэм Конституция государства общества диэн кинигэбэр киллэрэн турабын. Бу Саха Республиката хайдах Конституция үлэҕэ киириитигэр үлэтин туһунан уонна то этэргэ дылы биһиги республикабыт бастакы бу договорной сыһыаннарга этэргэ дылы инники күөҥҥэ Россия күүстээх буоларыгар олус улахан кылааттаах, ону биһи бары өйдүүбүт. Уонна то хас биирдии киһиттэн эмиэ тутулуктаах, кини хайдах бэйэтин сайыннарарыттан, үлэҕэ-хамнаска сыһыаныттан, онтон барыта сыһыаннаах. Онтон бу Конституцияҕа аналлаах тэрээһиннэр быйыл ханнык тэрээһиннэр ыытыллыахтарай? Ото тэрээһиннэр элбэхтэр, улахан программа ылыллан турар правительство таһымыгар уонна то бу бэҕэһээ биһиги национальнай библиотекаҕа төгүрүк остуолбутун, кустук төгүрүк остуолбут тоҕуон биирис тугун мунньаҕын ыыттыбыт. Онно дьэ бу Конституция тула улахан кэпсэтии буолла. Онно Альбина Афанасьевна Степанова бу Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет конституционнай быраапка кафедра сэбиэдиссэйэ сүрүн доклад оҥордо. Онтон эбиэттэн киэһэ биһи студеннары кытта кэпсэттибит. Студенческай площадкалаахпыт «Будь первым» диэн. Онон онно эмиэ улахан кэпсэтии, эдэр ыччат хайдах Конституция сыһыаннаҕын туһунан кэпсэтии буолла. Айсен Николаевич, улахан махтал буолуохтун уонна өссө төгүл Конституция күнүнэн итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Хатас Павловскай хайысханнан кэтэһиилээх өрүһү туоруур суолу арыйдылар. Киин куораты уонна өрүс уҥуор сытар нэһилиэктэри ситимниир муус суолунан үс тоннаҕа диэри уйуктаах транспорга сырыы көҥүллэннэ. Хүрбэччэ километр усталаах икки балаһалаах айан суолун анал хамыыһыйа көрөн-истэн маннык быһаарыныыны ылынна. Уҥа-хаҥас кытылга техника ыйааһынын бэрэбиэркэлиир пуун итиэннэ кэлэр-барар массыыналары видеоҕа устар анал камералар турдулар. Салгыы муус халыҥаан истэҕин аайы техника уйугун үрдэтэн, айан сырыы суолун бары техникалэргэ толору арыйыахтара. Сантан эттэххэ, ааспыт сылга кыһыҥҥы суол ахсынньы 15 күнүгэр арыйбыт буоллахтарына, быйыл биллэрдэлээтилэр. Бу переправаҕа подрядчиктар Мехторсты Мегино-Кангаласский автомобильные дороги үлэлээтилэр. Переправа устата хүрбэ километр икки өттүттэн весовой контроль үлэлиир. Так, то үчүгэй диэххэ. Республикатааҕы национальнай библиотека историческай саалатыгар 14 саастарын толбут оҕолорго паспорт докумуонун туттарыы үөрүүлээх түгэнэ буолла. Тэрээһин Россияҕа Конституция күнүн чэрчитинэн ыытыллынна. Тустаах тэрээһини хас ый аайы мин докумуоннарым тэрилтэ үлэһиттэрэ тэрийэн ыыталлар. Ол курдук бүгүн уопсайа үрбөйүс оҕоҕо паспордары уонна анал өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттартаатылар. МФЦ нөҥүө заявка биэрбиппит, заявление. Ол онно кинилэр эппиттэрэ торжественно буолар, оннукка сөбүлэһэҕит диэбиттэрэ. Аны сөбүлэһэбит диэбиппит. Оччоҕуна туохха национальный библиотека тиийээрин участка диэн. Тон үөрүүнү та киһи үйэҕэ биирдэ пааспар ылар диэмин уолбун манна аҕаллым. Шөбати буола турар. 14 сааһын туолбут оҕолорго эҕэрдэ. Кыраныысса таһынааҕы паспорт дьиҥэ суох буолуутун кэлим испииһэгин сокуона дойду үрдүнэн олоххо киирдэ. Ол курдук гражданин Россияттан тахсар бырааба суох буоллаҕына, ол эбэтэр байыаннай сулууспаҕа ыҥырыллан, пааспарын тустаах биэдэмистибэҕэ кэмигэр харайыыга туттарбатах буоллаҕына, пааспар дьиҥэ суоҕунан ааҕыллар буолла. Тустаах уларыйыыга байыаннай сулууспалаах сирэйдэр, холуобунай дьыалаҕа уорбаланааччылар уонна буруйдаахтар киирсэллэр. Маныаха саҥа сокуон дипломатическай уонна служебнай паспордарга эмиэ тарҕанар. Саҥа уларыйыы судаарыстыбаннай Государственнай Думаҕа 2021 сыллаахха киирэн депутаттар ылынан быйылгаттан сокуон олоххо киирдэ. Республикаҕа соҕотох Ньурба Күндээдэтигэр баар комсомол албан аатын түмэлэ 55 сыла. Үөрүүлээх күҥҥэ түмэли төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ үлэ тыыл бэтэрээнэ Николай Романович Татаринов тоҕуһуон сааһын бэлиэтээтилэр. Түмэл маҥнай оскуола иһинэн үлэлээбитэ, кэлин кэҥээн туспа тэрилтэ буолбута. Онтон Союз ыһыллыытыгар сабыллан 2002 сылтан үлэ төттөрү сөргүтүллүбүтэ. 55 сыл устата араас экспонат хомуллан музей суолтата сылтан сыл улаатан иһэр. Нэһилиэк түмэлэ сайдарыгар олохтоохтор эмиэ күүс-көмө буолаллар. Бу ый саҥата «Время чудес» диэн оҕолорго уруһуй куонкуруһа түмүктэммитэ. Акцияҕа Харысхал аһымал пуондатын оҕолоро кыттыннылар. Онтон уруһуйдары Саҥа дьыллааҕы открыткаларга открыткаларга тистилэр. Онон ким баҕалаах ахсынньы 11 күнүттэн оҕолор уруһуйдара түспүт открыткаларга эҕэрдэҕитин ыытыаххытын сөп. Почта дьаһыктарын Аммосов аатынан 18 дьиэтигэр баар Мин докумуоннарым офиска уонна Ленин аатынан 10 аадырыска Алмазэргиэнбаан филиалыгар тиийэҥҥит суруктары угуоххутун сөп. Бу акция быйыл үһүс сылын ыытыллар. Харысхал фонданы кытта, бу мои документы центры кытта почта бииргэ бу акцияны ыытар. 5000 курдук тиражтаах оҕолор уруһуйдаабыт открыткаларын любой бу Россия иһинэн куоракка бөһүөлэккэ биһи нэһилиэнньэ босхо почта тиэрдэр, почта идиэҕэ. Кэлэр сыл тохсунньу ыйыгар Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэр бастакы чыһылаттан ахсыс чыһылааҕа диэри буолуохтара. Үлэһиттэр номнуо ахсынньы отутус күнүттэн өрөөн барыта уон күн сынньаныахтара. Онон кэлэр ый тохсунньутугар олохтоохтор барыта 14 күн сынньаныахтара. Аҕыс күн Саҥа дьыллааҕы каникул күннэр маны тэҥэ алта күн субуота уонна баскыһыанньа өрөбүллэрэ түбэһэллэр. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Я в подземелье. А я рыба. Мы в лифте. А мы вас ждем. Ни секунды друг без друга. Вот это связь. Непрерывная. Как надежный мобильный интернет Билайна для непрерывной связи с близкими. Билайн на твоей стороне. Күндү көрөөччүлэр бүгүн хоту дойду төрүт олохтоох аҕыйах ахсааннаах норуоттарын ассоциациятын күнэ бэлиэтинэр. Онон сиэттэрэн биһиги бүгүн ыалдьыт ыҥырдыбыт Саха Республикатын хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар бырааптарыгар боломуочунайдаах Константин Роббек ыалдьыттыр. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын. Үтүө сырдын Константин Васильевич. Онтон бу хотугу норуоттар ассоциацияларын үйэ чиэппэрэ кэриҥэ үлэтин ситиһиитин сырдатыахха бу сыл хонук тухары үгүс үлэ улахан үлэ ыытыллыбыт буолуохтаах. Бу ассоциациябыт 1989 сылга тэриллибитэ. Өссө Сэбиэскэй Союз кэмигэр. Оннуттан хэрэйдэххаттан аамай хаастаах общественнай тэрилтэ буолуохтаах. Бу саха үрдүнэн. Оннуттан хаамай бастакы съезтэн ыла бу биһиги кырдьаҕастарбыт бу ассоциацияны олохтообуттан турусаллара диэн бу хотугу норуоттарга аан бастаан болҕомто бу былаас өттүттэн уонна самое главное биһиги бырааптарбыт тус туспа сокуоннарынан бигэргэниэхтээхтэр диэн. Оннук гынан үлэ ыытаннар бу биллэн турар ити 92 сылга биһиги конституциябытын Саха конституциятын ыларын саҕана туспа раздел киирбитэ. Уонна онтон биир-биир сокуоннар киирбиттэр олохторугар. Быйыл ахсыс төгүлүн бу Хотугу аҕыйах саанах норуоттара ассоциациятын сийиэһэ ыытыллыахтаах. Чэ, ол туһунан баһылсы билиһиннэриэххэ. Оттон быйыл бу ассоциация күнүгэр сөп түбэһиннэрэн ахсыс сийиэспитин ыытабыт. Бу дигинэн бу отуттан тахса сыл ассоциация бэйэтин баарын биллэрдэ. Уонна улахан болҕомто ууруллар били ассоциация үлэтигэр. Бу маннааҕы Ил Дархан аатыттан да буоллун, правительство Ил Түмэн аатыттан уонна маннааҕы былаас эрэ буолбатах, уже федеральнай таһымҥа эмиэ биһиги үлэбит биллэр. Онон һылтаан даже бу икки күн өссө федеральнай агентство бу норуоттар дьыалаларыгар баар. Ол улахан семинар совещание тэрийэр. Уопсай федеральнай таһымнаах манна өссө атын регионнартан хотуга ахсааннаах норуоттарбыт представителлэрэ кэлиэхтэрэ. Олорго барыларыгар анаан туох үлэ барар турарый федеральнай таһымҥа. Онно онно улахан күүстээх тэрилтэлэр кыттыахтара. Министерстволар, тыа хаһаайыстыбатын министерствота, Арктика министерствота, Генпрокуратура уонна да атыттар. Ото бу съезд түмүгүнэн ханнык сытыы боппуруостар быһаарыллыахтара, оттон биллэн турар тыл политикатыгар үрдүк болҕомто ууруллар буолуохтаах, бу сотору кэминэн учууталлар съезтэрэ буолуохтаах дии. Бу же күннэргэ харсына үүн уже төрөөбүт тыл учууталларын съезтэрэ бастакы съезд ааһар. Уонна то любой хас биирдии норуокка аамай тустаах вопрос тыл тылбытын хайдах эрэ хаалларан кэлэр көлүөннэргэ тиэрдэрбитин курдук. Хайа тыл онуттан биллэн турар омук хүтэр дииллэр. Ото билигин бу хотугу аҕыйах сааннаах норуоттар тылларын илдьэ сылдьыы билиҥҥи туругунан эһиги санаатыгар хайдаҕый? Хайдах туруктааҕый? Отон ыарахаттар бааллар диэххэ. Биир өттүнэн бу правительство үллиһатыр уоннаттан дыгынан бу биһи туох билин этэбит улахан барта аһаҕас дойдубут барта аһаҕас саха эрэр буолбатах Россия аан дойду барта аһаҕас үлүһүн оҕолор биллэн турар ону барытын үөрэтэр буоллахта ютуб да буоллун рутуб да буоллун туох онно кыратык химэлиэр диэххэ наада тыл билигин билигин онно улахан болҕомто ууруохха наада уонна оҕолорго мин санаабар ылыналларын курдук бу туох эрэ этэргэ дылы бу телефоҥҥа программалар туохтар тыл үөрэтэргэ онно телефоҥҥа көрөр туох эрэ передачалар туохтар бэйэлэрин тылларынан оччоҕуна оҕолор ылланалларын курдук аныгы технологияны туттан ити өттүгэр үлэни күүһүрдүөххэ наада курдук чыгырдьык онтон бу тыйыс условияҕа олорор дьоҥҥо эргэҕэ бу хоту эргимтэҕэ олорор дьоҥҥо олоххо-дьаһахха сыһыаннаах эйгэҕэ туох үлэ ыытылларый ону тупсарыыга то хаамай тус дьарыкпыт оттон биллэн турар таба иитиитэ буолар бултааһын балтааһын боппуруостара онно бу саха сиригэр холобуругар оттон хылай биир миллиардтан тахса холкуобай бэриллэр бюджеттан бу аҥардас таба иитиитин поддержкалыырга диэн. Ол опыттан биллэн турар үчүгэйдээх даҕаны уонна биир араас кыһалҕалар бааллар, дьон көрсөллөр. Хайан диэн бу билигин улахан промышленнай хайдыы бара турар. Уонна араас промышленнай компаниялар кэлэн биһиги сирбитигэр кэлэн үллээн киирэн эрэллэр күүскэ. Сөп. Аха, Константин Васильевич, бу аҕыйах сааннаах хотугу норуоттар ассоциацияларын күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Бүгүн бэлиэ күн буолар. Аха, бу биһиги хотугу норуоппут тыла-өһө, культурата, бэйэтин үгэһэ өссө даҕаны сүппэккэ, симэлийбэккэ сайда турарыгар баҕарабыт. Уонна бу манна үлэлэһэр дьон күнтэн күн элбии турарыгар баҕарабыт. Махтал. Махтал буолуохтун. Күнү көрөөччүлэр, Арассыыйаҕа альпинизм 100 сылыгар анаан бу күннэргэ национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ Саха сирин альпинистарын хаартыскаларын быыстапката турда. Манна араас чыпчааллары дыбайбыттарын туоһулуур хаартыскалар, суруктар турдулар. Сиһилии Ньукулай Сүөдэрэп сырдатар. Альпинизм спортивнай туризм үрдүк чыпчаала. Киһи спортивнай туризмынан дьарыктанан саҕалаан, интэриэһэ кэҥээн, улаатан, биирдии үктэлинэн үөһээ тахсан иһэн түмүккэ бу спорт көрүҥэр кэлэр. Үгүс дьон альпинизм сүрүн сыала хайаны дабайыы дии саныыр, сүрүн сыала үрдүк чыпчаалы дабайыы хаамыыта. Ыйы ыйынан бэлэмнэнии, хаамыы, чыпчаалга тахсыы, онтон эчэйии ылбакка түһээһин. Ол түмүк барыта бу быыстапкаҕа материал буолан турда. Выставкаҕа бу биһиги альпинистарбыт хайаҕаттан базовый лааҕырга сылдьан трофейдарын аҕалбыттара, сувенирдарын. Хас биирдии сувенир биирдии тус-туспа хайаттан өйдөбүнньүк буолар. Биһиги ну, аксакаллардаахпыт Виталий Павлович Труктин кини элбэх хайаҕа дабайбыта, хаамыы аан дойду үрдүк чыпчаалларыгар ол бу өйдөбүнньүк курдук аҕалталаабыт сувенирдара уонна медаллэрэ бааллар. Саха сиргэр альпинизм уонна хайҕа ытыы федерацията 2015 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир. Оттон нөҥүө сылтан саҕалаан хас сылын ахсын альпинистскай сбор тэриллэр буолбута. Сүрүн болҕомто Саха сиригэр альпинистскай маршруттар үөскүүллэригэр ууруллар. Билиҥҥи туругунан уонтан тахса маршрут дойду реестригэр киирэн турар. Альпинизм сүүс сылыгар быйылгы сборга биллибэт чыпчаалга Дети Азии аатын биллэрбиппит, онно табличка иилбиппит. Уонна. Альпинизм спортивнай туризм үрдүк чыпчаала. Киһи спортивнай туризмынан дьарыктанан саҕалаан, интэриэһэ кэҥээн, улаатан, биирдии үктэлинэн үөһэ тахсан иһэн түмүккэ бу спорт көрүҥэр кэлэр. Үгүс дьон альпинизм сүрүн сыала хайаны дабайыы дии саныыр, сүрүн сыала үрдүк чыпчаалы дабайыы хаамыыта. Ыйы ыйынан бэлэмнэнии, хаамыы, чыпчаалга тахсыы, онтон эчэйии ылбакка түһээһин. Ол түбүк барыта бу выставкаҕа материал буолан турда. Выставкаҕа бу биһиги альпинистарбыт хайаҕаттан базовый лааҕырга сылдьан трофейдарын аҕалбыттара, сувенирдарын. Хас биирдии сувенир биирдии тус-туспа хайаттан өйдөбүнньүк буолар. Биһиги ну, аксакаллардаахпыт Виталий Павлович Трук диэн кини элбэх хайаҕа дабайбыта, хаамыы аан дойду үрдүк чыпчаалларыгар ол бу өйдөбүнньүк курдук аҕалталаабыт сувенирдара уонна медаллара бааллар. Саха сиргэр альпинизм уонна хайҕа ытыы федерацията 2015 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир. Оттон нөҥүө сылтан саҕалаан хас сылын ахсын альпинистскай сбор тэриллэр буолбута. Сүрүн болҕомто Саха сиригэр альпинистскай маршруттар үөскүүллэригэр ууруллар. Билиҥҥи туругунан уонтан тахса маршрут дойду реестригэр киирэн турар. Альпинизм сүүс сылыгар быйылгы сборга биллибэт чыпчаалга Дети Азии аатын биллэрбиппит, онно табличка илбиппит. Уонна бу маршруттар альпинизм диэн улахан ороскуоттаах спорт көрүҥэ буолар. Инникинэн бу хаҥа хаҕалааччы альпинистар, хаха иһирин хаҥа хаҕалааччы альпинистара бу маршруттарга бастакы спортивнай разрядтарын, үһүс, икки спортивнай разрядтарын толороллорун мэктиэлээтибит. Бу хайысхаҕа сахаҕа улахан хардыыны оҥорбут Өймөкөөн улууһун Уус Нера бөһүөлэгин ыччата Евгений Кривошапкин буолар. Кини саамай үрдүк чыпчаалы саха омугуттан маҥнайгынан дабайбыт. Просто дүкэттэххэ космонавка тэҥнээх киһи. Хахалартан бастакыннан Эверест хайаҕа хаамый үрдүк чыпчаалга таххан бу ааспыт ыам ыйыгар таххан хартыскалара выставка ыыппыта. Инникинэн биһиги бэйэбит да тахха сылдьыбатарбыт көрөбүт хайдах уустук условия үөһэ дабайбыттарын. Евгений ситиһиитин федерацияҕа баар үгүс дьон үтүө холобур оҥостон аан дойду үрдүк чыпчаалын дабайарга кынаттанан билигин толкуйданар. Бу курдук киһини умсугутар хаартыскалар кэлбит дьоҥҥо дуоһуйууну, үөрүүнү уонна иэйии кыымын саҕаллар. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, Элгэтээҕи чох хостуур комплекс республикаҕа көхтөөхтүк сайдар биир бырамыысыланнай бөдөҥ компаниянан буолар. Билиҥҥи бу экономическай условияҕа уонна арҕаа дойдулар санкцияларын кэмигэр компания чох хостооһунун улаатыннарар уонна ону тэҥэ үлэ этэҥҥэ салалларын салалларыгар сөптөөх усулуобуйаны тэрийэр. Билигин Эльга Уголь компания суоппарын кытта билсиэххэ биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов көрсөн кэпсэтэр. Күнү доҕоттор, бу компанияҕа 200-тэн тахса маннык улахан кыамталаах БелАЗ массыыналар бааллар. Биллэн турар, күнүстэри-түүннэри ардах буоллун, хаар буоллун кинилэр мэлдьи сменаҕа үлэлии сылдьаллар. Эр дьон эрэ буолбатах, суоппардар манна кэрэ аҥардар эмиэ үлэлииллэр. Билигин биһиги Лена диэн суоппары кытта кылгас кэмҥэ кини үлэтин түгэниттэн түгэнигэр киирэммит, бу массыынаҕа олорсон хатаалыахпыт. Мин биир бастакыбын бу маннык улахан массыынаны көрөбүн уонна олорсобун, онон хайдах кыратык долгуйуо эмиэ баар. Билигин киириэххэ. Беласка таххан иһэбин. Маннык улахан массыына. Вау! Елена Пулыкова Белаз курдук улахан массыынаҕа суоппардаабыта быйыл онус сыла. Кини үлэтин олус сөбүлүүр. Билигин Эльга угольга үлэлиир, бу иннинэ Сахалиҥҥа уонна Хакасияҕа үлэлээбит. Эльганы хамнаһа үрдүгүн иһин талбыт, бастаан хайдах суоппардыы кэлбитин кэпсиир. Было объявление в бегущей строке, что ищут женщин на БелАЗ. А я даже не знала, что такое БелАЗ. А мне мама говорит, что ты попробуй. А я только-только на права сдала. Ну, позвонила, мне сказали, опыт маленький, водительский, поэтому нет. А через год они уже сами мне позвонили и пригласили меня. А, даже так? Да, отучили на категорию С, электробезопасность, потом по БелАЗам. Елена бэйэтэ Хакасияттан сылдьар суоппардыан иннинэ 13 сыл кондитерынан үлэлээбит. Утуйар уубун умнан туран кыра хамнаска сылдьарбыттан сылайар этим диэн күлэ кэпсиир. Билигин сөбүлүүр үлэтэ, үчүгэй хамнас, мөкүт да суоҕун кэриэтэ. Арай дьыл уларыйар кэмигэр халтарааҥҥа сэрэхтээх эрээри, тута суолу кумаҕынан-буорунан куталлар, онон көрүү-истии үчүгэйин этэр. Мне нравится. Как бы. Единственное, что да, дорога как бы времени много занимает. И сил прям, ну, выматываешься. Мы домой, с прошлой вахты мы домой ехали. Ой, как бы не соврать, ну, 3,5 дня. Ну, сейчас скоро у вас аэропорт запустится, да? Но мы надеемся, ждем. В следующем году, в январе мне сказали. Самолеты уже пробные прилетал Да. к нам. Мы прям все в ожидании. Вот камера заднего вида. Это подъем кузова. Все высыпалось. Назад поднимаешь. В обратную сторону. Вот это подъем, это опускание. Поехали обратно. Елена бэйэтэ ыал күн күбэй ийэтэ, кэргэнэ эмиэ Бела суоппара. Онон күннээҕи кэпсэтиилэрэ сүрүннээн тимир көлө тула. Елена кэргэммиттэн элбэххэ үөрэнним, сүбэтэ-амата элбэх диэн этэр. Главное аккуратность, осторожность и все, наверное. Понятно. Бояться нельзя, потому что если будешь бояться, то обязательно, ну, в панике что-то там нахимичишь или еще что-то. Бояться это, кто боится, они не работают долго на, на машинах. То есть у нас в группе было 30 девочек. Осталось девчонок 10, наверное. Все, все остальные не смогли работать. Киһи үлэлиэн сөп, оннооҕор кэрэ куолар ити курдук үрдээччи үлэлии сылдьаллар. Биһиги бу тиэнэн бараммыт баран сүөкээтибит. Онно олох соһуйдум диэн этиэххэ наада буолар. Үрдээччи манна туох барыта баар, араадьыйа буоллун, туох буоллун, онтон бу курдук астыктык үлэлии сылдьаллар. Махтал! Эһиги эмиэ, биллэн турар, үлэлээҥ. Өскөтүн промышленнай тэрилтэлэргэ үлэлиэххитин баҕарар буоллаххытына, идэ араас хайысхатыгар түргэнник уонна дьиэттэн тахсыбакка эрэ Навахту 14.ru бырайыак көмөтүнэн үөрэнэн, Сахабыт сиригэр баар бөдөҥ тэрилтэлэргэ үлэлиир кыах баар. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Василий Ильин, Саҥа күн, Нерюнгри. Күндү көрөөччүлэрбит Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет 2018 сыллаахха сир-уот хайысхатыгар үрдүк таһымнаах исписэлиистэри, үлэһиттэри бэлэмниир сыаллаах бу ойуур ситимин уонна сири оҥоруу факультетын тэрийбитэ. Бу факультет быйыл 5 сылын бэлиэтиир. Биһиэхэ бу иитинэн ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук, Арктикатааҕы государственнай агротехнологическай университет ойуур ситимин уонна сири оҥоруу факультетын декана, техническэй билим хандьыдаата Мария Слепцова ыалдьыттыыр. Итиэннэ бу университет сири оҥоруу уонна ландшафтнай архитектура кафедратын доцена, тыа хаһаайыстыбатын билимин хандьыдаата Надежда Горохова ыалдьыттыыллар. Үтүө асырына күндү ыалдьыттар. Мария Владимировна Надежда Константиновна тобастана туран итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун бу факультекка биэс сылынан. Оноттон республикаҕа сир уонна ойуур боппуруостарыгар үрдүк таһымнаах специалистери бэлэмниир сыаллаах үлэлии-хамсыы сылдьаҕыт уонна үөрэххит бу факультет туһунан баһаалыста көрөөччүлэргэ билиһиннэриэххэ, кэпсиэххэ. Үтүө күнүнэн биһиги 2017 сыллаахха ол эбэтэр ЕГСК-ҕа биир санаалаах өйдөөх дьоннор мустаммыт 2018 сыллаахха бу маннык факультеты тэрийиэххэ диэн толкуйдаабыппыт. Ол курдук республика үрдүнэн, бүтүн Россия үрдүнэн специалистары хомуйуу саҕаламмыта. Манна хаҕалаан эттэххэ, били үрдүк үөрэхтээх лесниктар, кандидаты наук буолуохтаахтар, доктора наук буолуохтаахтар, лесниктары, землестроителлары хомуйан барбыппыт. Ол курдук биһиги бу 5 сыл түмүгэр толору специалистеры хомуйаммыт, эппиккэ дылы били баҕалаах бэйэлэрин. Олоххо киллэриэхтэрин баҕараллар, санааларын олохторун ол курдук оннук көһөн кэлэннэр үлэлии сылдьаллар. Мин бэйэм Северо-Восточный федеральный университекка сүүрбэттэн тахха сыл үлэлээбитим. Эмиэ оннук өйдөөн-санаан, толкуйдаан кырдьык даҕаны бу тыа сирбитин көрүөххэйиҥ, ойуурбутун, маспытын, тулалыыр эйгэбитин диэн оннук эмиэ көспүтүм. Наһаа үчүгэй. Оттон хас кафедра баарый бу факультет иһигэр? Бу, бу факультекка үс кафедра бар. Бастакыннан кафедра агрономия, химия диэн былыр-былыргаттан тыа хаһаайыстыбатын үрдүк үөрэҕин заведениетыгар баар кафедра киирбитэ. Бэйэтэ традициялаах, күүстээх кафедра. Ону таһынан биир кафедра технология оборудование лесного комплекса диэн ол это ойуур хаһаайыстыбатын уонна промышленноһын көрөр кафедра тэриллибитэ. Уонна саамай биир киэн туттар кафедрабыт землеустройство и ландшафтная архитектура диэн. Эппиккэ дылы бу биһиги саҥа специалистары бэлэмниибит диэн бу кафедралары аһаммыт биллэрбиппит. Онтон эһиги выпускниктаргыт бу үөрэҕи бүтэрэн бараннар үлэ булаллара хайдаҕый? Үксүн выпускниктарбыт улууска тахсан үлэлииллэр. Тыа сирин оҕолоро кэлэннэр үөрэххэ туттарсаллар улахан аҥара. Уонна биһи специальностьпытын бүтэрэн баран сүрдээх үчүгэйдик этэҥҥэ үлэлииллэр оройуоннарыгар төттөрү төннөннөр. Уонна билигин баччааҥҥа дылы биһини кытта билсэллэр. Бу пятницаҕа биэс сыллааҕы юбилейбытыгар эмиэ выпускниктарбытын ыҥырбыппыт. Онно көрсөммүт кэлэр билиҥҥи үөрэнэ сылдьар оҕолору уонна бүтэрбит выпускниктары кытта билсиһиннэриэхтээхпит. Кырдьык бу Саха сиригэр сүрдээх күдьүүстээх үөрэх тэрилтэтэ эбит диэн сыаналаан олоробун. Уонна кырдьык Сахабыт сирэ Арассыыйаҕа ойуурдаах, бу баай тайҕалаах сиринэн биллэр уонна тохомуйуох иһинтиэ ойуур баһаардара, усунан араас кыһалҕалар элбэхтэр. Онотон сир оҥоруута даҕаны холобура бу куорат да иһигэр, араас тыа да иһигэр элбэх бу социальнай программанан саҥа паркалар, саҥа сквердэр, болуоссаттар киирэллэр, саҥа түөлбэлэр оннооҕор бу анал бырайыагынан киирэллэр дии. Онно барытыгар төһүү күүс буолар буоллахтара дии эһиги выпускниктаргыт. Күн бүгүн өтө хас устудьуон үөрэнэ сылдьарый? Билиҥҥи кэминэн биһиэхэ 730 студент үөрэнэр. Тастан үөрэххэ биһиэхэ 460 оҕо. Эппиккэ дылы, наһаа улааппыппыт, бэйэбит даҕаны соһуйабыт билигин. Ити выпускниктары этиэхпин баҕарабын өссө 768 выпускнигы таһаардыбыт биэс сыл иһигэр. Иһигэр. Ити наһаа улахан ситиһии биһиэхэ. Оҕолорбутун кытта барыларын кытта билсэбит, кинилэри кытары билсэммит, өссө сайдыахпытын баҕарабыт инникитин. Биһиги бэриэбитин билигин көрө олорор көрөөччүлэр интириэһиргээбит буолуохтарын сөп. Хэп эһиги үөрэххитигэр киирэргэ ханнык экзаменнары туттаран, хас баалтан саҕалаан ылыахтарай диэн маныаха бу ыйытыыга туох диэн хоруйдуо этигитий? Уопсайынан бу үрдүк үөрэххэ киирэргэ ЕГЭ-ни туттарыахтаахтар оҕолор. Биир кэлим экзамен диэн буолар. Ону бары биһи билэн олоробут. Ол гынан баран бу кэлиҥҥи сылларга профильнай математика диэн киллэрбиттэрэ. Итини учууталлар олох наһаа үчүгэйдик билэллэр республикаҕа. Хомойуох иһин биһиги учууталларбыт, оҕолорбут профильнай математиканы туттарарга кыһаллыбаттар. Эппиккэ дылы бу тыа хаһаайыстыбатын үрдүк үөрэҕэр киирэр эбит буоллахтарына кинини 28 баалга туттарыахтарын наада. Баара суоҕа. Оччоҕуна биһиэхэ ити ландшафтнай архитектор да буолан үөрэххэ киириэхтэрин сөп, землеустройствоҕа киириэхтэрин сөп, технология лесозаготовительных и деревоперерабатывающих производств диэн. Ити билигин саҥа олох ирдэбилэ. Математиканы биһи олох күүскэ туруоруохтаахпыт республика үрдүнэн. Дьэ кырдьык үгүһү токкуйдуурга элбэх түмүккэ кэлэргэ олус үчүгэй туһалаах санааны эттиҥ дии саныыбын уонна кырдьык бу маны учууталлар даҕаны араас үөрэх тэрилтэлэрэ даҕаны көрөннөр кэккэ түмүктэри оҥостон кырдьык бу профильнай математикаҕа ылсыахтара диэн эрэл санаалаахпыт. Өссө төгүл үбүлүөйдээх сылгытынан эҕэрдэлиибит. Устудьуоннаргыт элбии турдуннар, үөрэххит сайда турдун, үгүс устудьуоннар эһиги үөрэххит кыһатыттан тахсаннар, республикабыт сайдарын туһугар үлэлээтиннэр, хамсаатыннар. Саҥаттан саҥа саҕахтары баһыйа туруҥ уоннаттан инникитин өссө даҕаны элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Махтал. Сырдык санааны саҕыахха, кэрэ кэпсээнинэн саҥа күнү көрсүөххэ, үүммүт үтүө күнүнэн буолуохтуну бука бары ытыктабыллаах көрөөччүлэрбит, сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа эпииргэ өссө төгүл бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан буолуохтун биһиги саҥа чааска үктэннибит. Аҕыс чаас Сахабыт сиригэр буолла. Бу чааска биһиги эмиэ ыалдьыттардаахпыт, эппиппит курдук биһиги бүгүн биэриибит бүтэһигэр Саҥа дьыллааҕы декор оҥоруохпут. Оттон билигин үгүс дьон эһиги бу Саҥа дьыллааҕы сүпсүлгэҥҥэ сылдьар буолуохтааххыт. Ким дьиэни киэргэтиитигэр, харыйа киэргэтиитигэр, онон бу сүбэ-ама биэрэрбит эһиэхэ олус туһалаах буолуоҕа дии саныыбыт. Санатабыт, бүгүн ахсынньы 12 күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, ханыы күн буолар. Уонна бүгүн Арассыыйа Конституциятын күнэ буолар. Түгэнин туһунан этиистиҥ эҕэрдэ уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар ассоциацияларын күнэ билиэтинэр. Бу иитинэн биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн барбыттара. Олус үчүгэйдик сырдаппыттара, кэпсээбиттэрэ. Онтон сотору кэминэн күндү көрөөччүлэрбит биһиги эмиэ онньуулаах буолуохпут. Билэргит курдук, Харчы иэстэбил диэн биһиги компаниябыт киинэтэ бүтүн бу Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар көстө тураллар. Маныаха оонньуубутун билигин эппэппит, сотору кэминэн этиэхпит, онон телебииһэргит инниттэн арахсыман улаатыннарын оонньуубутун сотору биһиги биллэриэхпит. Кыайыылаахха бу харчы диэн ааттаах ыстакаан чааскы бэлэх уунуохпут. Олус үчүгэй оонньууга хайаан даҕаны кыттаарыҥ. Онон бүгүн ахсынньы 12 күнүгэр Саха народнай артыыһа Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах олохтооҕо Аркадий Михайлович Алексеев төрөөбүт күнэ буолар. Уонна бүгүн киэһэ олус үчүгэй кэнсиэр көрдөрөөрү сылдьар опера уонна балет театрыгар. Онон биһиги ытыктабыллаах киһибитигэр эҕэрдэ бастыҥын аныыбыт. Онон төрөөбүт күннээхтэр даҕаны элбэх буолуохтааххыт. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиирбит сиэринэн WhatsApp нүөмэрбитин хайаан даҕаны бу экраҥҥа эмиэ көрдөрөбүт. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ бэйэҕит сэмэй эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин ыытыҥ. Биһиги ааҕарга бэлэммит. Онтон бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 32-37 градус тымныы этэ, онтон күнүһүн 30-34 градус тымныы буолуоҕа. Илинигэр улуустарыгар 35 төрдүнүс, күнүһүн 32-37, соҕуруу улуустарга сарсыарда 35, күнүһүн 31, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 36-39, күнүһүн 33-36, Өлүөнэ ылын тардыытынан 38 төрдүн 2, күнүһүн 38 төрдүн. Арҕаа улуустарга 38, күнүһүн 33-36, Халман-Дигир улуустарыгар сүүрбэ 32, күнүскү бириэмэҕэ 18 сүүрбэ 5, Дьааҥыга 31 37, күнүскү бириэмэҕэ 26 34, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 22 33, күнүскү бириэмэҕэ 21 31 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 32 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 770 миллиметргэ тэҥнэспит, Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ үстэн аҕыс миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 30-32 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Күндү көрөөччүлэрбит, эмиэ саҥа күн, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар. Онон Бу күҥҥүтүн олус үчүгэйдик, туһалаахтык атаарарга дьулуһун. Онтон маннык диэн туран биһиги бу сарсыарда республикабыт сүрүн сонуннарын эһиэхэ анаан таһаарабыт. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Төһө да дойду оборонатын бөҕөргөтүүгэ үгүс үп-харчы ороскуоттаннар, уопсай бүддьүөт сүнньэ социальнай хайысхаларга туһуланар диэн норуот хаһаайыстыбатын билгэлиир институт директора Александр Широв эттэ. Итиэннэ анал байыаннай дьайыыга угуллар суумма учуоттаммытын да үрдүнэн, Россия аан дойду экономикатыгар бу чааһыгар хайдах да инники испэт диэн эттэ. Итиэннэ Америка балачча ороскуотура 800 миллиард доллары сүүйтэрэр, тэҥнээн көрдөххө, Россия үүнэр сылга үбүлээһини баара-суоҕа 115 миллиард долларга тиийэ эбиэҕэ диэн Александр Широв иһитиннэрдэ. Дойду үрдүнэн 2024 сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн оскуола иннинээҕи көс бөлөхтөр үлэлиэхтэрэ. Көһө сылдьар уһуйааннары төрүт аҕыйах ахсааннаах норуоттар сирдэригэр хоту уонна Уһук Илиҥҥэ арыйыахтара. Бу туһунан дойду үөрэҕириитин министиэристибэтэ саҥа ыйаах таһаарда. Саҥа көс бөлөхтөр олоҕурбут быраабылалартан ураты соҕус буолуохтара, ол курдук уһуйаан иитиллээччилэрэ тэҥ сааһынан буолбакка, бөлөххө араас саастаах оҕолор сылдьыахтара. Маны тэҥэ уһуйаан үлэтин режима атын буолуо, аҕыйах ахсааннаах норуоттар олохторун ирдэбиллэринэн табаны үүрүү кэмигэр уһуйаан үлэтин эрдэ саҕалыан сөп. Онно оҕолор аҕыйах кэм эбэтэр төгүрүк суукка устата сылдьыахтара. Бүлүү улууһун делегацията бэс ыйын бүтүүтэ Украинаҕа буола турар анал байыаннай дьайыы сиригэр бастакы сырыыларын баран кэлбиттэрэ. Манна эрдэ уолаттарга сайаапка хомуйан, Туох тиийбэтин билэн, биир массыына, антидрон, квадрокоптер, коллиматор, дальномер уонна уонна да атын сэби-сэбиргэли ылан туттарбыттара. Онтон иккис сырыыларын улуус баһылыгын социальнай политикаҕа солбуйааччы Александр Прокопьев итиэннэ Илбэҥэ Хампа нэһилиэктэрин баһылыктара буолан уолаттарга күһүн, кыһын кэтэр анал таҥастарын уонна туттар тэриллэрин хааччыйардыы баран кэллилэр. Сыл устата уопсайа 19 мөлүйүөн сууммаҕа көмө көрүлүннэ. Ол онно биһиги улуус өттүттэн бу нэһилиэнньэттэн киирбит хаччыга уолаттарга матасыыкыл, антидрон, коллиматор, квадрокоптер, тепловизор уонна араас оттукка туһанар хылаас таҥас уонна бу вещи первой необходимости илдьэн туттардыбыт. Бүлүү улууһун урбаанньыттарын көмөлөрүнэн массыына ылыллыбыта. Анартах сылдьарга диэн ол массыыната бу иккис барыбытыгар кэлээри дьаммыт хаҥа тэриллибит Хүбэбэһис армия уолаттарыгар Бүлүүттэн сылдьар уолаттарга хааллардыбыт. Киин куоракка Дуннеду фол эбэтэр төрүт дойдум диэн ааттаах хотуга аҕыйах ахсааннаах норуоттар быыстапкалара турда. Үгэскэ кубулуйбут тэрээһин төрүт аҕыйах ахсааннаах норуоттар ассоциацияларын күнүгэр ананна. Быыстапкаҕа республика араас муннугуттан биоһонча маастар кыттар, кинилэр таҥас-сап, киэргэл, уҥуохтан уонна муостан араас оҥоһуктары итиэннэ хартыыналары дьон дьүүлүгэр таһаардылар. Маны тэҥэ хотугу норуот ураты дэҥҥэ көстөр бэргэһэлэрин быыстапката турда. Бөдөҥ тэрээһин норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр ахсынньы 13 күнүгэр диэри ыытыллар. Ити раритетнай бэргэһэли тоҕо биһи таһаардыбыт. Тоҕо диэтэххэ онно саамай былыргылыы тигиллибит сөптөөхтүк, традиционнайдык туох барыта эталоннай маннык именно тутуллубут по канонам, выдержанные по канонам эйин диэн бартан ону көрөн итини биһиги бартан үчүгэй баайытык цифровизациялаан хайаан кэнники кэлин өттүгэр каталог иҥин таһаарыахтаахпыт. Үчүгэй онно туох онно манна тарҕатыахха наада диэн инник сыаллаахпыт. Кытайга аан бастакытын норуоттар икки ардыларынааҕы мас-рестлинг күрэҕэ ыытыллыаҕа. Күрэҕи Монголияҕа мас тардыһыы күрэҕин төрүттээбит Эрдене Ванчин Батбаатар тэрийэн ыытыаҕа. Онтон историческай хабааннаах күрэхтэһии ахсынньы ый уон аҕыһыттан хүрбөһүгэр диэри Шилин-Хотуо куоракка тэриллиэ. Онон миллиардынан олохтоох Кытай Республикатыгар мас-рестлинг көрүҥэ киэҥник сураҕарарыгар биир сүҥкэн хардыы буолуо. Бу кэмҥэ мас-рестлинг аан дойдутааҕы федерацията Кытайга баар коллегаларыгар анал үөрэх уонна боротокуолу толорууга көмөлөһүө. Чурапчы институтун бэйэтэ үөрэнэн бүтэрэн 11 жыл үөрэм. Саха тылын билэр үчүгэйдик дьиҥ чахчы хөбүлүүр иккис дойдум диир эпте. Онон мин мас тардыһыытын бу Монголияҕа, Кытайга уонна атын Азия тас дойдулара хайыннарыам диэн бэйэтэ оннук баҕа санаалаах, күүстээх санаалаах эбит. Международный уровняҕа билигин заявка берди Индия, уонна Пакистан, Монголия, Россия бастакы курһутыһыы турнир Китайга буолар. Үчүгэй. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Күннэтэ биһигини сулустар тулалыыллар уонна араас сүбэлэрин-амаларын тиэрдэллэр. Бары даҕаны бу сүбэлэринэн-амаларынан сиэттэрэн олохпут суолугар эрэллээх буоларбыт ирдэнэр. Уонна бу түгэҥҥэ бүгүҥҥү күннээҕи гороскоп сүбэтин көрүөххэ, болҕойуохха. Хой бэлиэлээхтэр санаабыт дьыалаҕын чэпчэкитик ситиһиэҥ, олус тахсыылаах күн үүммүт. Эн тулуурдаах уонна дьулуурдаах буоларыҥ наада. Дохуотуҥ улаатыаҕа, туохтан да куттаныма, хорсун буол. Оҕус бэлиэлээхтэр тус олохторун оҥостор оҕустарга табыгастаах күннэр, сыһыан тупсар, оҕону кытта ситим күүһүрэр, арай былааннаабыт үлэҥ тахсан испэт курдук, күүскэ үлэлээтэххинэ эрэ түмүк тахсыа. Игирэлэр билииҥ-көрүүҥ таһымныыр, туппутуҥ барыта табыллан иһиэ, соһуччу үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Урукку хатамматах дьыалаларгын умун, олоххун саҥа лиистэн саҕалыырга сөптөөх күн. Араак бэлиэлээхтэр дьон болҕомтотун олус тардыаҥ, үчүгэйинэн да куһаҕанынан да. Бэйэҥ интэриэскин күүскэ көмүскүүргэ бэлэм буол. Доҕор атас уустук түгэҥҥэр көмөҕө кэлиэ. Хахай бэлиэлээхтэр саҥаны билэргэ-көрөргө дьулус, онно элбэх тоҕоос көстүө, саҥаттан саҥа ураты санаа үөскүө. Эйигин сөбүлээбэт да дьон кытта биир тылы булуоҥ эрээри, тылгар-өскөр болҕомтоҕун уур. Солуута суохтан дьону өһүргэтиэххин сөп. Кыыс бэлиэлээхтэр дьыала-куолу чаһыгар сэрэхтээх буолуоххун наада, кыттыгас бырайыактарга отой чугаһаама. Кимиэхэ да хам баттатыма, талааҥҥын арыйар кыах үөскүө, соһуччу дьылбый этии киирдэҕинэ, аккаастаныма. Ыйааһын бэлиэлээхтэр булуга сыаллаах-соруктаах буол, ситиһиигиттэн дьон сөҕөр-махтайар, олоххор уларыйыы күүтэр, чугас дьонуҥ сүбэлэрин ылыныма, ис санааҥ тугу этэрин болҕойон иһит. Скорпион бэлиэлээхтэр соһуччу хардыылар ситиһиилээх буолуохтара, таҥас-сап, мал-сап атылаһарга табыгастаах күннэр. Ыал скорпионнарга сыһыан тымныйыан сөп, көрүнары тумнаһата. Охчут бэлиэлээхтэр тус олоххор дьикти соҕус балаһыанньа үөскээбит, көҕүлээччи оруолугар киирбэтиҥ ордук, муну тэнии алҕас хардыы элбэх буолуон сөп, уопсайынан сэрэхтээх буол. Чубуку бэлиэлээхтэр саҥа соруктары хорсуннук туруораҕын уонна ситиһэн эрэ баран тэйэҕин, онон соһуччу хардыылар ситиһиилээх буолуохтара. Таптал да баар, дьыалы-куолу да табыллыа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр докумуону толорортон үп-харчы боппуруоһун быһаарартан туттунан эр, дьону кытта биир тылы буларыҥ уустугурбут, дьаһайа, салайа сатыылларын сэрэйэҕин. Дьиэ кэргэҥэр барыта этэҥҥэ. Балыктар эйигин критикалиир дьонтон тэйиччи сырыт, тугунан түмүктэниэ биллибэт. Бириэмэҕин хайдах аттараргыттан ситиһиин тутулуктаах. Үлэҥ элбэҕиттэн элбэхтэн аккаастаныаҥ. Ааспыт өрөбүллэргэ хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар маастардарын улахан быыстапката арылынна. Манна норуоттар таҥастарын, киэргэллэрин, күндү түүлээхтэн араас эгэлгэ оҥоһуктары, сэлии муоһуттан оҥоһуктары, хартыыналары уонна сыахайдары туруорбуттар. Дуннедув диэн ааттаах экспозицияны бу ый 13 күнүгэр диэри Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр илэ хараххытынан көрүөххүтүн сөп диэн иһитиннэрэллэр. Дьоттон олус үчүгэй быыстапка эбиттим. Турбут аха. Күндү көрөөччүлэрбит бу аһантабыт биһиги быһа эпиргэ үлэлиибит WhatsApp нүөмэрбитигэр эҕэрдэ кэлбит. Ол курдук Дьокуускай куоракка олорор эдьиийбитин Роза Ивановна Михайлованы өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит. Сир үрдүгэр баар бары үчүгэйи баҕарабыт, сыллыыбыт Антоновкаттан, Дьокуускайтан балтыларын, бырааттарын диэн быһассарда олус үчүгэй эҕэрдэ көтөн түспүт. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Күндү көрөөччүлэр, сүтүгөлү үүммүт үтүө күннэн бука барыгытыгар итиисин төлөннөөх эҕэрдэ. Онтон бу күннэргэ Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар Харчы иэстэбил диэн ааттаах уус-уран киинэ биһиги компаниябыт сериал сулууспатын үлэһиттэрэ оҥорон таһаарбыт киинэлэрэ көстө турар. Онуттан биһиги бүгүн эмиэ эһиэхэ анаан оонньуулаахпыт. Оонньуубут иннинэ биэри этиэх тустаахпыт, биһиги ханаалбыт, күндү көрөөччүлэрбит күрэх биллэрэр. Ол курдук эһиги кинини бары көрбүт буолуохтааххыт дии. Ол кинини көрбүт дьоннор эһиги бэйэҕит санааҕытын олус үчүгэйдик киинэ туһунан, туһунан суруйан, санааҕытын арыйан бастыҥ суруйууга бастыҥнык санаатын үллэстибит киһиэхэ олус үчүгэй күрэх баар сөп. Бу күрэх түмүгүнэн кинилэр телевизор сүрүйүөхтэрин сөп. Онон сиһилии бу биһиги күөх экраҥҥа QR-коду таһааран турабыт. Бу бу сигэнэн киирэҥҥит эһиги күрэх балаһыанньатын туһунан билсиэххитин сөп. Онтон биһиги бу чааска оонньуубутун биллэрэбит. Дьэ, ол курдук ыйытыы сүрүн дьоруой Байдам толору аата ким диэн этэй? Өссө түгүл хатылыыбын сүрүн дьоруой Байдам толору аата ким диэни? Ол аата араспаанньата, аата уонна аҕатын аата. Биһиэхэ WhatsApp нүмербитигэр ыытыҥ уонна оттон бастакыннан сөптөөх хоруйу ыыппыт көрөөччүбүтүгэр бу курдук чааскыны биһиги. Бэлэх. Биһиги компаниятыттан бэлэх уунуохпут. Онон кытаатын күндү көрөөччүлэрбит сөп, онтон сотору кэминэн кыайыылаахпытын билиэхпит. Биһиги салҕыы барабыт. Ол курдук 2023 сылга Бүлүү улууһугар ыччаты кытта үлэ киэҥ хайысхалаахтык ыытыллан кэллэ. Элбэх культурнай, спортивнай тэрээһиннэр буоллулар. Олортон биирдэстэрэ эдэр ыччат биир сомоҕо диэн ааттаах сылы түмүктүүр бэстибээл буолан ааста. Бу туһунан биһиги бу Бүлүүтээҕи биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр, сырдаталлар. Бүлүү улууһун эдэр ыччатыгар анаан тэриллибит бэстибээл биир күн тухары буолла. Күн бастакы аҥарыгар Эрчим успуорт саалатыгар хамаандалар эстафетаҕа итиэннэ канат тардыһыытыгар күөн көрүстүлэр. Бэстибээлгэ уопсайа сэттэ хамаанда кытынна. Олортон биирдэстэрэ түөрт төгүл бу бэстибээлгэ кыайыылаах аатын сүкпүт Николай Степанов аатынан Бүлүүтээҕи үһүс нүмердээх орто оскуола эдэр үлэһиттэрэ буолаллар. Биһиги Советскай Союз Геройа Николай Саввич Степанов аатынан оскуола эдэр үлэһиттэрэ Алымпыс төртүн түмсүүлээхпит. Бу түмсүүнэн биһиги куорат иһинэн, улуус иһинэн республикаҕа ыытыллар тэрээһиннэргэ ылса түстүбүт даҕаны барытыгар кыттан иһэбит. Биһиги бу фестивальга кыттыбыппыт номнуо алтыс сыл буолла. Түөрт сыл чемпион аатын үппүппүт. Бары көрүҥнэргэ барытыгар. Инньэ гынан биһиги Алампы степ түмсүүбүт инникигэ көрүүтэ улахан, өссө даҕаны сайдан, үүнэн иһиэхпит. Хамаандалар урут-уруккаттан бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билсэр буолан тэрээһин бэрт сэргэхтик ааста. Онтон күн иккис аҥаарыгар Дьокуускай куораттан ыҥырыылаах ыалдьыт Максим Юрцева олус интэриэһинэй квиз оонньуута буолан ааста. Санатан эттэххэ, Максим биллэр Баай Балалай диэн айар түмсүүнү тэрийбит эдэр ыччат буолар. Что такое квиз? Это как интеллектуальная викторина. Интеллектуальная викторина, где на экране появляются вопросы, а люди на команды делятся и отвечают на них. Кто отвечает лучше, тот получает больше баллов и выигрывает в этой игре. Все очень просто. То есть это такой замечательный тимбилдинг, современный вид тимбилдинга для вот коллективов, для команд, для людей вообще в целом. Тэрээһини Эдэр саас мин Бүлүүбэр диэн култуурунай куонкуруһунан түмүктээтилэр. Итиэннэ биир күн устата буолан ааспыт бэстибээл түмүгүн таһаардылар. Ол курдук эдэр ыччат биир сомоҕо култуурунай спортивнай бэстибээл муҥутуур кыайыылаахтарынан Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж эдэр ыччата буолла. Хамаандабытыгар отучча эдэр ыччат билигин кытта сылдьар. Осайынан бу туохха күрэххэ. Ону буолаана маннык күрэхтэр ыытылаллара осайынан үчүгэй туһалаах тиһаныыбын эдэр ыччаты түмэр. Бэйэм бастакыбын кыттабын бу күрэххэ. Неделяны быһа хасырдаттан киһэне дылы репетицияламмыт, бэйэбит номер туруораммыт, дэлби хаятыбыт, бэлэмнэннибит. Эдэр көлүөнэ дьон саҥаны тобулар, эксперименнээн көрөр үгэстээх, хотоойутук уонна аһаҕастык санаатын этэр, баары уларытар, тупсарар, түмсэр туһунан толкуйдуур. Маннык сыаллаах-соруктаах эдэр ыччат биир сомоҕо улуустааҕы бэстибээл тиһигин быспакка сыл ахсын ыытыллар былааннаах. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. С 13 по 15 декабря состоится третий съезд работников спортивной отрасли, посвященный столетию физкультурного движения в Республике Саха-Якутия. Итоговым мероприятием станет Бал чемпионов 2023. Приходите, участвуйте, станьте гостем юбилейного торжества. Дьэ бу курдук Сахабыт сиригэр физкультурнай хамсааһын төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах үбүлүөйдээх тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Бу сарсыарда биһиги ол тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Саха Республикатын физическай култуураҕа уонна спортка министрин солбуйааччы Гаврил Мохначевскай ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Гаврил Михайлович. Дьэ, үһүс төгүлүн ыытыллар улахан сийиэс буолаары турар эбит. Бу манна сиэттэрэн элбэх делегация кэлээри сылдьар буолуохтаах республикабыт араас муннуктарыттан бу туһунан баһаалыста билиһиннэриэххэ. Оннук, төссө биирдэ үтүө хасыдан Ата кыдьы бу биһир республикатыгар хасыҥаттан үһүс төгүлүн ыытыллар спорт уонна спорт физкультурный спорт эйгэтигэр үлэлиир бары үлэһиттэр съеһэ буолар үһүс төгүлүн. Оттон этэр булакка бастакы съезд 1991 сыллаахха буолбута. Иккис съезд 2009 сыллаахха буолбута. Онон бу быйыл именно бу республикабытыгар спорт хамсааһынын тэрилиитэ, спорт органын тэриллибитэ 100 сааһын туолла. Өлүөн бу 100 сыллаах үлэ хамнас уопсай историята буоллун уонна бу биһиги урукку спортивный функционердарбыт, үлэһиттэрбит, спорт ветераннара бу бана барытын холбоон биһиги үлэһиттэрбит үлэтин хамнаһын барытын чиэстээн бочуоттаан ааһыппыт уоннаттан инникигэ үлэбэ хамнаспыт бу спорт эйгэтигэр биһиги инникигэ туох дьоммутугар эргэбитигэр бу спорка угуйууга оҕолору буоллун, улахан дьону буоллун, ветераннары буоллун аҕа аастаах дьоммутун булан бу манна манна дьэ инникигэ туох үлэни ылар көрүүбүтүн манна биһи барын дьүүллэһиэхпит уоннаттан бу спорт спорпут инники хайдыытын кэпсэтиэхпит. Хастаҥыттан бу программа быһыытынан уже хааланар бу ахсынньы 13 күнтэн улуус бары улуустартан барыттан ыҥырылаах делегаттар кэлэллэр. Маннаттан бу республикабыт бары хаамай бүгүннээххэ үлэлии хамныы сылдьар спортивный функционердар буолаллар. Ол курдук уонна уонна кинилэригэр делегаттар истэригэр уонна тиэстээх бочуоттаах ветераннар кэлиэхтэрэ. Спорт ветераннара. Атын бу күннэргэ буолар ити съезд барылын сиһилии сырдатар буоллаха хайдаҕый? Тасыңытта тэппитин курдук хааланнар. Ол курдук хасын була биһи программабытынан съезпит үһүс программатынан биһиги бу куоракка бар Минспорт иһин үлэлиир тэрилтэлэрбит улахан баараҕа спорт объектарбыт аһаҕас ааннарын оҥоруохтара. Онно бу үлэлэрин хамнастарын уонна бу спортивнай хайысхатта бу туох үлэлэрин хамнастарын уонна көрүнэргэ тренинде үлэлэрин хамнастарын көрдөрүөхтэрэ. Бу улуустан кэлбит делегаттар кэлэннэр кинилэр үлэлэрин хамнастарын эмиэ көрөннөр, сиһилии көрөннөр истэн барыахтара. Табын тэҥэ була өссө историяҕа киирэр булакаата бу музей тэрийэбит хасын выставкалары. Ол курдук бу икки чааска хасын триумф спортивный объегар эмиэ бары улуустар эмиэ кэлэннэр бу сүүс сыллаах бэйэр усталарга спорт эйгэтигэр туохтарын выставкалар эмиэ туруораллар, ону көрдөрүөхтэрэ. Бэйэлэр улуустарыгар бу спорт эйгэтигэр туох үлэ хамнас барбытын, кимнээх үлэ ааспыттарын, туох ситиһиилэммиттэрин ону эмиэ бата кэлэн көрдөрүөхтэрэ. Таабын тэҥэн бу бэйэбит спорт музей диэн Эллэй Боотур Ледовый дворецка музейдаахпыт. Бу музей эмиэ ааһасын хасадатын аанын арыйан эмиэ үлэтин хамнан көрдөрүөҕэ. Барытыгар эмиэ сааһыланан үчүгдүк үлэлэрин хамнастан баатын бэлэмнээн тураллар. Ону таһынан Кировический музейга эмиэ спорт хайысхата эмиэ бар. Онно эмиэ кинилэр асын бу делегаторга уонна бу куорат олохтоохторугар барытыгар көрдөрөргө эмиэ бэлэмнэр. Чаасыҥҥа күҥҥэ оннуттан 14 чыһылаҕа хасырдаттан төгүрүк остуоллар хаалыныахтара. Манатын бу делегаттар бэйэлэрин хайысхаларынан кэлэннэр төрт төгүрүк остуолга кыттыыны ылыахтара. Онон манна биһиги бу төрт төгүрүк остуолга сүрүн хайысхалар була хоро бу массовый спорду хайыныры буолуоҕа, үдьүүлэһиитэ, оҕо спордун хайынырыыта уонна адаптивнай спорка эмиэ инники үлэлэрин хамнастарын дьүүллэһиэхтэрэ. Онно бу саха төрүт көрүннэрин эмиэ инники хайдыытын уонна маассабайга өссө күүскэ тарханыытын үлэтин хамнаһын кэпсэтиэхтэрэ. Дьэ бу үгэскэ кубулуйбут чөмпүйүөннэр бааллара уонна буолаары турар дии. Ити иһинээҕитин быйылгы уратытын билиһиннэрэр буоллахха хайдах буолуой? Онтон бу быыннарыттан бары ким билэбит пандемия ылакарын ааспыта. Онно хааччахха киирэммит үксүн биһиги бу биһиги НБК үлэһиттэрин дөҥгө көмөтүн ыыппыппыт, улаата телевизорынан. Билигин була биһиги урукку формака төннүбүппүт былырыҥҥы сылтан, ааспыт сылтан. Ол ата уже уон чулуу спортсмены баһары буолуоҕа. Оннуттан бу ССП Триумф биһи спортивный объектыгар ыытаар олоробут. Манаттан бары делегаттар уонна куорат олохтоохторун спорка сыһыаннаах дьону төрөппүттэр буоллун, оҕолор буоллун, ыччаттар буоллун барыларын ыҥырабыт ас 15 чыһылаҕа. Маннаттан үс сүрүн хайысханан барыаҕа ол курдук уон чулуу спортсмен олимпийскай, не олимпийскай күннэргэ Оны таһынан адаптивный спорка уон чулуу уонна бу саха төрүт көрүнэригэр эмиэ чулуу спортсменнары биһи бэлиэтиэхпит, чэстиэхпит. Онуттан бу съезпитигэр биһиги эмиэ бочуоттаах ыалдьыттары ыҥыран олоробут. Ол курдуктан Москваттан дойду спордун министерствотын кэлэн кыттыыны ылыахтара. Оны таһынан бу олимпийскай не олимпийскай көрүнэргэ уонна бу төрүт көрүнүгэр Россия төрүт көрүнэрин комитета кэлэн кыттыыны ылыаҕа. Адаптивнай спортка кэлимэ кыттыыны ылыахтаахтар. Онон бу эмиэ чиэстээх бочуоттаах ыалдьыттар эмиэ кэтэһэбит. Онон бу биһиги табыһа бу сорук бүтүн уопсай бу съезд биһиги сүүс сыллаах үлэбэ хамнаспыт түмүгүн историятын дьүүллэһии буолуоҕа. Маннаттан бүгүннээх үлэлээн хамнаан кэлбит биһиги спорт бэтэрэннэрбитин, бу республикабыт туох улахан ситиһиилээхтэрин, иннэ барытын бу сүүс сыл иһигэр туох үлэ оҥоһуллубутун барытын биһи түмүктүүбүт уонна инникигэ сыалбытын сорукпутун туруоруммут бу дьоммут эһэргэбитигэр спорт эйгэтигэр өссө күүскэ көҕүлээн хас биирдии этэргэ дылы дьон спордун дьарыктанарыгартан нууччалыы доступнай буоларыгар уонна ханнык ньыманан хайдах илгэ дьарыктаныытын туһунан биһиги үлэбэ-хамнаспыт сылын-хоругун туруораммыт инникигэ былааннаан үлэни ыытарбытын дьүүллэһиэхпит. Гаврил Михайлович, баһастырда кэлэн ылдьыттаабыт кытыгар махтанабыт. Бу спорт эйгэтигэр буолар съезд олус үчүгэйдик аастын. Бу съезд чэрчитинэн үгүс сытыы боппуруостар быһаарылынныннар диэммит баҕара хаалабыт. Уонна аха инники үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал буолуохтун. Уонна кырдьык бу сүүс түгүрүк сыл иһигэр элбэх ситиһиилэр даҕаны кэллилэр. Онуттан инникитин даҕаны бу маннык курдук хабааннаах ситиһиилэр өссө даҕаны биһиги республикабытыгар кэлэ туруохтара диэн эрэнэбит. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Хатас Павловскай хайысханнан кэтэһиилээх өрүһү туоруур суолу арыйдылар. Киин куораты уонна өрүс уҥуор сытар нэһилиэктэри ситимниир муус суолунан үс тоннаҕа диэри уйуктаах транспорга сырыы көҥүллэннэ. Хүрбэччэ километр усталаах икки балаһалаах айан суолун анал хамыыһыйа көрөн-истэн маннык быһаарыныыны ылынна. Уҥа-хаҥас кытылга техника ыйааһынын бэрэбиэркэлиир пуун итиэннэ кэлэр-барар массыыналары видеоҕа устар анал камералар турдулар. Салгыы муус халыҥаан истэҕин аайы техника уйугун үрдэтэн, айан-сырыы суолун бары техникэлэргэ толору арыйыахтара. Сантан эттэххэ, ааспыт сылга кыһыҥҥы суол ахсынньы 15 күнүгэр арыйбыт буоллахтарына, быйыл биллэрдэлээтилэр. Бу переправаҕа подрядчиктар Мехторсты Мегино-Кангаласский автомобильные дороги үлэлээтилэр. Переправа устата хүрбэ километр икки өттүттэн весовой контроль үлэлиир. Так, то үчүгэй диэххэ. Республикатааҕы национальнай библиотека историческай саалатыгар 14 саастарын толбут оҕолорго паспорт докумуонун туттарыы үөрүүлээх түгэнэ буолла. Тэрээһин Россияҕа Конституция күнүн чэрчитинэн ыытыллынна. Тустаах тэрээһини хас ый аайы мин докумуоннарым тэрилтэ үлэһиттэрэ тэрийэн ыыталлар. Ол курдук бүгүн уопсайа үрбөйүс оҕоҕо паспордары уонна анал өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттартаатылар. МФЦ нөҥүө заявка биэрбиппит, заявление. Ол онно кинилэр эппиттэрэ торжественно буолар, оннукка сөбүлэһэҕит диэбиттэрэ. Аны сөбүлэһэбит диэбиппит. Оччоҕуна туохха национальный библиотека тиийээрин участка диэн. Тон үөрүүнү та киһи үйэҕэ биирдэ пааспар ылар диэмин уолбун манна аҕаллым. Шөбати буола турар. 14 сааһын туолбут оҕолорго эҕэрдэ. Кыраныысса таһынааҕы паспорт дьиҥэ суох буолуутун кэлим испииһэгин сокуона дойду үрдүнэн олоххо киирдэ. Ол курдук гражданин Россияттан тахсар бырааба суох буоллаҕына, ол эбэтэр байыаннай сулууспаҕа ыҥырыллан, пааспарын тустаах биэдэмистибэҕэ кэмигэр харайыыга туттарбатах буоллаҕына, пааспар дьиҥэ суоҕунан ааҕыллар буолла. Тустаах уларыйыыга байыаннай сулууспалаах сирэйдэр, холуобунай дьыалаҕа уорбаланааччылар уонна буруйдаахтар киирсэллэр. Маныаха саҥа сокуон дипломатическай уонна служебнай паспордарга эмиэ тарҕанар. Саҥа уларыйыы Судаарыстыбаннай Дуумаҕа 2021 сыллаахха киирэн депутаттар ылынан быйылгаттан сокуон олоххо киирдэ. Республикаҕа соҕотох Ньурба Күндээдэтигэр баар комсомол албан аатын түмэлэ 55 сыла. Үөрүүлээх күҥҥэ түмэли төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ үлэ тыыл бэтэрээнэ Николай Романович Татаринов тоҕуһуон сааһын бэлиэтээтилэр. Түмэл маҥнай оскуола иһинэн үлэлээбитэ, кэлин кэҥээн туспа тэрилтэ буолбута. Онтон Союз ыһыллыытыгар сабыллан 2002 сылтан үлэ төттөрү сөргүтүллүбүтэ. 55 сыл устата араас экспонат хомуллан музей суолтата сылтан сыл улаатан иһэр. Нэһилиэк түмэлэ сайдарыгар олохтоохтор эмиэ күүс-көмө буолаллар. Бу ый саҥата «Время чудес» диэн оҕолорго уруһуй куонкуруһа түмүктэммитэ. Акцияҕа Харысхал аһымал пуондатын оҕолоро кыттыннылар. Онтон уруһуйдары Саҥа дьыллааҕы открыткаларга открыткаларга тистилэр. Онон ким баҕалаах ахсынньы 11 күнүттэн оҕолор уруһуйдара түспүт открыткаларга эҕэрдэҕитин ыытыаххытын сөп. Почта дьаһыктарын Аммосов аатынан 18 дьиэтигэр баар Мин докумуоннарым офиска уонна Ленин аатынан 10 аадырыска Алмазэргиэнбаан филиалыгар тиийэҥҥит суруктары угуоххутун сөп. Бу акция быйыл үһүс сылын ыытыллар. Харысхал фонданы кытта, бу мои документы центры кытта почта бииргэ бу акцияны ыытар. 5000 курдук тиражтаах оҕолор уруһуйдаабыт открыткаларын любой бу Россия иһинэн куоракка бөһүөлэккэ биһи нэһилиэнньэ босхо почта тиэрдэр, почта идиэҕэ. Кэлэр сыл тохсунньу ыйыгар Саҥа дьыллааҕы өрөбүллэр бастакы чыһылаттан ахсыс чыһылааҕа диэри буолуохтара. Үлэһиттэр номнуо ахсынньы отутус күнүттэн өрөөн барыта уон күн сынньаныахтара. Онон кэлэр ый тохсунньутугар олохтоохтор барыта 14 күн сынньаныахтара. Аҕыс күн Саҥа дьыллааҕы каникул күннэр маны тэҥэ алта күн субуота уонна баскыһыанньа өрөбүллэрэ түбэһэллэр. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Бүтүн Россиятааҕы кыһыҥҥы диэн авторскай киинэ бэстибээлэ ыытыллыбыта. Манна Горнай улууһун Одунутуттан төрүттээх кэскиллээх режиссер Николай Корякин бастыҥ режиссура номинацияҕа Тимир киинэ киинэтинэн кыайыылаах буолан кэллэ. Бу сарда Николай биһиги ыалдьыппыт. Үтүө сарсыарданан, Николай. Үтүө сарсыарданан. Бастан туран этиисиҥ эҕэрдэ буолуохтун, улахан ситиһии. Дьэттон бэйэҥ бу режиссер быһыытынан аан бастакы улахан киинэҥ буолар буллаҕа дии. Оннуттан өссө даҕаны киэҥ эйгэҕэ тахса илик. Бу киинэҥ туһунан тын наһаа толору да буолбакка, арый били дьону тардар курдук кэпсээрэ. Тон киинэ оҕо уонна ата уол оҕо уонна аҕа сыһыанын туһунан диэн манна кылгастык эттэххэ оннук буолар. Оттон биллэн турар уол оҕо итиитигэр аҕа оруола сүрдээх улахан. Уонна ол нуччалыйдаххына проблема биһи республикабытыгар мин көрдөхпүнэ иһин улаханнык турар. Ол боппуруоһу кытта маннык үлэлэһии диэххэ. Аха. Эн кинилэрин бу бу иннинэ икки тэттик кинини устубут эбит буоллаххына ити убаһа диэн кинин таххыбыта дии. Онтон бу бастакы улахан толору кине болар буллаҕа дии. Ти ааттыын даҕаны ураты курдук дии. Убаһа, онно бу Тимир диэн. Аха, бу Тимир диэн аат Ол аата уол аҕа аата дуу, хайдаҕый кыратык суолтатын? Киинэ сүрүн геройун аата 14 хастаах уол Тимир диэн аата. Онуттан персонаж бу синопсиһын хуруйар комитет, сценарийын хуруйар комитет аата бэйэтэ хайдара маннык тиийэн кэлбитэ Тимир диэн аат. Ол иннинэ хайдах даҕаны маннык били элбэх аат баар буолаа дии. Онох Тимир диэн олох Тимир да Тимир диэн өйбөр баар этэ. Бэйэтэ тиийэн кэлбитэ. Онтон киинэҕэ Эмиэ хайдара маннык ровно маннык хөп түбэһэр тимир диэҥҥэ. Хайдах жанрдаах киинэний бу? Бу улаана жанра уустук драмеди диэн буолар. Ол эбэтэр драма уонна комедия холбоһуулара. Ону уста сылдьан били комедияттан драмаҕа охтумуохха наадата эбэтэр драматтан комедияҕа аһара охтумуохха наадата. Ону иккити икки өттүн буккуйан эмиэ да күлэҕин, эмиэ даҕаны толкуйга киирэҕин. Ол оннук интэриэһинэй жанрга. Уустук жанр талбыт эбиккин дьэ. Аха, контраст диэн буолар. Икки бэйэбэлэргэ майгыннаабаты холбоон маннык интэриэһинэй. Бэйэҥ дойдугар уһулуҥ да? Горнайга устубуппут, Холоҕоҥҥо өркө. Солоҕоҥҥо диэ. Холоҕон дьон-дьонноругар улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бааты көмөлөспүттэрэ. Уонна бу Бүтүн Россиятааҕы кыһыҥҥы диэн фестивальга, зимний диэн нууччалыы эттэххэ, фестивальга баран олус ситиһиилээхтик кыттан кэллин. Бу туһунан көрөөччүлэргэ сырдат эрэ. Хайдах ыҥырыллыбыккытый? Хайдах? Ата конкурска киинэбитин ыыппыппыт. Онно улаантан иһин өр кэтэспиппит, аты киирдигит диэн буолбута, оннотон үөрэн көтөммүт бэйэбит айар бөлөхпүтүнэн Шөбаатык баран кэллибит. Артыыспытын эмиэ дьэ барбыппыт. Холобура биһи Дьэгин фильмстен бэйэбит маҕарастан сылдьар ыччаттар үксэ буоламмыт Москваҕа баран кэллибит. Ол ата киинэҕэ үксүн ити одунулар кытынылар да артыыстара да? Одуну артыыстара бааллар, бэрдигистээхтэн да бааллар, холоҕонтон да бааллар. Төксүн бэйэбит горнайдар буоларбыт быһыытынан били Горнайга киинэ устуутун сайыннараарыбыт күүстээх үлэ барда. Ол курдук баһылыкпыт Никита Викторович Андреев эмиэ үбүнэн харчынан, туох баар кыаҕынан барытынан, ну, уопсайынан Горнай нэһилиэнньэтэ үрдээҕин дьон көмөлөстө. Дьэ бу бэстибээлбитигэр төннүөххэ. Москва куоракка тиийдигит. Төһө элбэх киинэлэр кэллилэр, хайдах киинэлэр? Уопсайа аҕыһынча заявка диэбиттэрэ быһылаах, онтон аҕыс киинэ киирбитэ. Онтон конкурстан киинэлэри барытын көрбүппүт. Биһиэнэ олох ураты устуулаах этэ. Ураты киинэ буолан биэрбитэ, онтон баҕар ол иһин. Тута биллэр этэ да? Тута биллэр этэ. Арыйатын диэн. Оттон дьүүллүүр сүбэҕэ усын бу хайдах сыаналаатылар, хайдах критерийдэринэн? Оттон комментарийдарынан били сыанаттан үчүгэй баатык эппиттэрэ дууһабытыгар хас биирдии дьүүллүүр сүбэҕэ бу киинэ дууһабытыгар киирдэ диэн улахан үрдүк санаттан эппиттэрэ. Оннаттан ол фестиваль бүппүтүн кэннэ эмиэ дьүүллүүр сүбэттэн председатель кэлэн баран эһиги кыайыыгыт биһиги хомолтобут диэн эппиттэрэ. Тоҕо диэтэргин кинилэргэ Москваҕа буоллаҕына үөрэх института элбэх буоллаа дии. Билиги курдук мин биһиттэн хаха кинитэ үөрэҕэ суох режиссер элбэх буоллаа дии. Онно кинилэргэ эмиэ абаккалаах хаос буолар буоллаҕа дии. Онтон оннук били куһаҕаннык эппэтэҕэ үөрэн үөрэн эттэ. Оннук буоллаҕа дии хайҕаан курдук буоллаҕа дии. Феномен буоллаҕа дии бу саха киинэтэ диэн. Онтон бу киинэ дьон көрүүтүгэр киэҥ эйгэҕэ тахсыа дуо? Аха туохха Тохсунньу. Тохсунньу ый хүбэ бэһис чыһылатыгар Сахабыт сирин дохпар кинотеатрдарыгар тахыаҕа. Дьэ, эрэнэ күүтэбит. Дьэ, олох эппиккэ диэри бу трейлери даҕаны көрө олорон, усуна бу эн кэпсииргин даҕаны көрө олорон хайдах эрэ. Уонна бу кыайыыгын даҕаны бу кубаккын көрө олорон хайдах эрэ киһи ис-иһиттэн дьэ тохсунньу ыйы күүтэр да күүтэр, онутан өссө даҕаны элбэх киинэни устаргар баҕарабыт, ситиһиини, олус талааннаах режиссергун, оннуттан өрүү даҕаны маны курдук үгүс элбэх кыайыыны ситистэн баҕа тиэрдэбит. Махтал. Махтал, Николай. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги оонньуу биллэрбиппит. Ол курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията Харчы иэстэбил диэн киинэтэ бука бары өрөспүүбүлүкэбит киинэ театрдарыгар көстө турар. Маныаха биһиги оонньуубут ыйытыытын өссө төгүл хатылыыбыт. Байдам толору аата ким диэн этэй диэн. Биһиги кыайыылаахпытын булан Олус олоробут. элбэх иһитиннэрии киирэн сытар. Манна биһиэхэ WhatsApp нүөмэргэ онотон аан бастакыннан МТС абоненнаах 76 хүрбэкки диэн нүөмэринэн бүтэр көрөөччүбүт кыайыылаах аатын ситистэ. Ол курдук сөптөөх хоруйу истэбит. Петров Байдам Иванович диэн этэ. Сөптөөх хоруй. Онон кыайыылаахпытын эҕэрдэлээн тураммыт этэбит. Бу биэрии кэннэ биһиги администраторбыт эйиэхэ эрийэн бу чааскыны хантан хаһан кэлэн ыларгын сиһилии этиэҕэ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эмиэ биһиэхэ сонуҥҥутун үллэстиин, эҕэрдэҕитин ыытын, WhatsApp нүөмэрбит үлэлиир, биһи быһа эфиргэ билигин холбонон үлэлии олоробут. 8914 279 22 612 диэн нүөмэрдээхпит. Онуоха эһиги бэйэҕит илдьиттэргитин күүтэбит. Уонна харчы иэстэбил диэн киинэҕэ хайаан даҕаны сылдьыҥ. Бу күннэргэ тобу Сахабыт сирин букка бары кинотеатрдарыгар бара турар. Онон киэһээҥҥи сынньалаҥҥытын олус үчүгэйдик атаарыҥ. Онтон бу ааһан эрэр сыл үлэ сыла буолар. Хас биирдии бэйэбит оттон үлэни өрө туттахпытына үгүс элбэх ситиһиилэнэр дьылҕалаахпыт. Онтон үлэ дьонун көрдөрөр, иһитиннэрэр үлэнэн биһиги биир идэлээхтэрбит дьарыгыраллар. Ол курдук Элгэтээҕи чох хостуур комплекс өрөспүүбүлүкэҕэ көхтөөхтүк сайдар биир бырамыысыланнай бөдөҥ компаниянан буолар. Билиҥҥи экономическай условияҕа уонна арҕаа дойдулар санкцияларын кэмигэр компания чох хостооһунун улаатыннарар уонна үлэ этэҥҥэ салаллан иһэригэр сөптөөх условияны тэрийэр. Билигин Элга Уголь компанияҕа суоппардыы сылдьар биһиги биир дойдулаахпытын кытта билсиэххэ, биир идэлээхпит Дьулус Иванов сырдатар. Күнү доҕоттор, бу компанияҕа 200-тэн тахса маннык улахан кыамталаах БелАЗ массыыналар бааллар. Биллэн турар, күнүстэри-түүннэри ардах буоллун, хаар буоллун кинилэр мэлдьи сменаҕа үлэлии сылдьаллар. Эр дьон эрэ буолбатах, суоппардар манна кэрэ аҥардар эмиэ үлэлииллэр. Билигин биһиги Лена диэн суоппары кытта кылгас кэмҥэ кини үлэтин түгэниттэн түгэнигэр киирэммит, бу массыынаҕа олорсон хатаалыахпыт. Мин биир бастакыбын бу маннык улахан массыына көрөбүн, онно олорсобун, онон хайдах кыратык долгуйуо эмиэ баар. Билигин киириэххэ. Беласка таххан иһэбин. Манны улахан массыына. Вау! Елена Пулуикова Белаз курдук улахан массыынаҕа суоппардаабыта быйыл онус сыла. Кини үлэтин олус сөбүлүүр. Билигин Эльга угольга үлэлиир, бу иннинэ Сахалиҥҥа уонна Хакасияҕа үлэлээбит. Эльганы хамнаһа үрдүгүн иһин талбыт, бастаан хайдах суоппардыы кэлбитин кэпсиир. Было объявление в бегущей строке, что ищут женщин на БелАЗ. А я даже не знала, что такое БелАЗ. А мне мама говорит, что ты попробуй. А я только-только на права сдала. Ну, позвонила, мне сказали, опыт маленький, водительский, поэтому нет. А через год они уже сами мне позвонили и пригласили меня. А, даже так? Да, отучили на категорию С, электробезопасность, потом по БелАЗам. Елена бэйэтэ Хакасияттан сылдьар суоппардыан иннинэ 13 сыл кондитерынан үлэлээбит. Утуйар уубун умнан туран кыра хамнаска сылдьарбыттан сылайар этим диэн күлэ кэпсиир. Билигин сөбүлүүр үлэтэ, үчүгэй хамнас, мөкүт да суоҕун кэриэтэ. Арай дьыл уларыйар кэмигэр халтарааҥҥа сэрэхтээх эрээри, тута суолу кумаҕынан буоранан куталлар, онон көрүү-истии үчүгэйин этэр. Мне нравится. Как бы. Единственное, что да, дорога как бы времени много занимает. И сил прям, ну, выматываешься. Мы домой, с прошлой вахты мы домой ехали. Ой, как бы не соврать, ну, 3,5 дня. Ну, сейчас скоро у вас аэропорт запустится, да? Но мы надеемся, ждем. В следующем году, в январе, мне сказали. Самолеты уже пробные прилетают Да. к нам. Мы прям все в ожидании. Вот камера заднего вида. Это подъем кузова. Поднимается. Все высыпалось. Назад поднимаешь. В обратную сторону. Вот это подъем, это опускание. Поехали обратно. Елена бэйэтэ ыал күн күбэй ийэтэ, кэргэнэ эмиэ БелАЗ суоппара. Онон күннээҕи кэпсэтиилэрэ сүрүннээн тимир көлө тула. Елена кэргэммиттэн элбэххэ үөрэнним, сүбэтэ-амата элбэх диэн этэр. Главное аккуратность, осторожность и все, наверное. Понятно. Бояться нельзя, потому что если будешь бояться, то обязательно ну, в панике что-то там нахимичишь или еще что-то. Бояться это... Кто боится, они не работают долго на, на машинах. То есть у нас в группе было 30 девочек. Осталось девчонок 10, наверное. Все, все остальные не смогли работать. Киһи үлэлиэн сөп, оннооҕор кэрэ куолар ити курдук үрдээччи үлэлии сылдьаллар. Биһиги бу тиэнэн бараммыт баран сүөкээтибит, онно олох соһуйдум диэн этиэххэ наада буолар. Үрдээччи манна туох барыта баар, араадьыйа буоллун, туох буоллун, онтон бу курдук астыктык үлэлии сылдьаллар. Махтал! Эһиги эмиэ, биллэн турар, үлэлээҥ. Өскөтүн промышленнай тэрилтэлэргэ үлэлиэххитин баҕарар буоллаххытына, идэ араас хайысхатыгар түргэнник уонна дьиэттэн тахсыбакка эрэ Навахту 14.ru бырайыак көмөтүнэн үөрэнэн, Сахабыт сиригэр баар бөдөҥ тэрилтэлэргэ үлэлиир кыах баар. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Василий Ильин, Саҥа күн, Нерюнгри. Дьэ бу курдук Дьулус Иванов Эльга компания үлэһиттэрин күнтэн күн биһиги биэриибитигэр сырдатар, өссө даҕаны сырдата туруоҕа. Онтон Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компанията сыл аайы саҥаттан саҥа биэриилэри, сериаллары таһаарар. Ол курдук бу быйыл «Харчы» диэн сериал дьон биһирэбилин ылан билигин харчы иэстэбил республика бары кинотеатрдарыгар көстө турар. Онуоха биһиги компаниябыт көрөөччүлэригэр анаан күрэх биллэрэр. Ахсынньы 10 ахсыс күнүгэр диэри эһиги киинэ туһунан бэйэҕит санааҕытын үллэстэн бу QR-кодка көстөр телеграм-ханаалга санааҕытын ыытыаххытын сөп. Бастыҥ бастыҥ көрөөччүнү кытта бу санаатын үллэстибит, үчүгэйдик суруйбут, толору арыйбыт көрөөччүгэ. телевизор бэлэх уунуохтара. Онон ахсынньы 10 ахсыс күнүгэр диэри эһиги бэйэҕит санааҕытын бу QR-кодунан сигэнэҥҥит телеграм-каналга ыытыаххытын сөп. Көрөөччүлэрбит манна ыыталлар, эһиги нүөмэргитигэр бу саҥа күн биэрии нүөмэригэр ыытабыт дуо дииллэр. Суох, бу QR-код эһиги күөх экраҥҥытыгар көстөн турар. Ити сигэнэн киирэҥҥит бу телеграм-каналга ыытаарын. Онтон дьэ киинэ тула бу кинини көрбүт дьон бэйэлэрин санааларын бу бүгүҥҥү күннээххэ эмиэ үллэстэллэр, ону салгыы көрүөххэ. Мин киинэни наһаа сөбүлээн көрдүм. Осонон биһиги бу сахалар даҕаны устар эбиппит, сюжеты табан оҥорор эбиппит диэн коллегаларбыттан наһаа үөрдүм. Хэп уонна долгуйар, ыксыыр, маны киһини тутар. Хэп ыгылытар диэбит курдук түгэннэр бааллар. Ити олус хөп сюжеты маннык киһи үөйбэтэх өттүттэн киирэн көрдөрүү гин диэн осунан интириэһинэй баайы тутуллаах киинэ буолан таҕыспыт. Бу быйыл көрбүт киинэлэрбиттэн хаамый үчүгэй киинэ да. Вообще. Уонна итиннэ хаамай астыммытым подбор, подбор актеров наша оҥорбуттар. Спойлеры гыммаппын концовката отой киһини ытатар киинэбит итиннэ олорон аамастаан ээ эдии олорбут оҥортон ортотуттан уже захватывайдаан киирэ барбытыгар о бу бары подтащу киинэ диэн санаа олох до конца көрөн дуоһуйан таххан иһэбин. Иккистээн эмэ кэлэн көрөрүм буолуо. Аптаах, алыптаах Саҥа дьыл үүнэр күнэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Бары даҕаны оҕо эрдэхтэн бу күүтүүлээх, кэтэһиилээх бырааһынньыгы күүтэн, кэтэһэн эрдэхпит. Онтон бука бары бу кэмҥэ харыйа туруоруутун сүпсүлгэнигэр, бар дьоҥҥо бэлэх ылыытын кэмигэр сылдьар буолуохтааххыт. Ото биһиги дьиэбитин хайдах киэргэтиэххэ сөбүй диэн ыйытыыларга хоруй ылар туһуттан ыалдьыт ыҥырдыбыт. Ол курдук дьиэ хаһаайката, күн күбэй ийэ уонна блогер Анастасия Терянова бүгүн сырда ыалдьыттыыр үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан Анастасия. Онтон дьэ эн бэйэн дьиэҕин уоккун наһаа үчүгэйдик киэргэтэргин, хайгыы сөбүлүү көрдүбүт сөп. Онуоха иэйии идея хайдах кэлэрий, хантан ылаҕыный уонна бүгүн көрөөччүлэргэ бу саҥа дьыллааҕы декору оҥорорго тэттик сүбэлэргин биэрэн, дьиэни хайдах киэргэтэргэ сүбэлээн-амалыан диэммит эрэнэн тураммыт тылы эйиэхэ биэрэбит. Ото мин бэйэм дьиэ кэргэтии диэҥҥэ кыра эрдэхпиттэн олох интэриэстээхпин диэххэ сөп. Кыра эрдэхпиттэн дьиэни хайдах киэргэтиэххэ сөбүй диэн ийэм эмиэ оннук дьиэбитин кыра эрдэхпититтэн төһө даҕаны кырыымчыккэм буоллар наһаа үчүгэйдик киэргэтэр этэ. Ол иһин кыра эрдэхпиттэн интэриэстээхпин диэххэ сөп. Онтон бэйэбит дьиэ туттан киирэн баран бэйэм дьиэлэнэммин дьэ олох айар талааным арыллан диэххэ дуу наһаа киэргэтэрбин астынабын аҕай бэйэм буола иэйиини араас сиртэн ону маны көрөммүн дьэ Pinterest диэн баар холобура дии араас блогердартан көрөммүн вдохновляйся буолабын диэххэ сөп онно та хаҥа дьыл хаамай кэрэкэм олох хаамай күүтүүлээх бары дьиэбитин олох киэргэтэрбитин күүтэбит диэххэ сөп. Дьэ устуудьуйабыт иһэ олох эппиккэ диэри сип-сибиэһэй наһаа үчүгэй салгынынан дыргыйан олорор. Көрүҥ эрэ бу композицияны. Бу бэйэҥ хомуйан оҥордуҥ да? Аха, бу маннык композицияны ким баҕарар оҥоруон сөп. Бу буоллаанан Нобелис диэн харыйа биир көрүҥэ буолар. Ити сыта кэлэр. Аха, ну буоллаҕынан бу манны буоллаҕына атыылаһыахха сөп. Ити сибэкки салоннарыгар атыыланар буолааччы. Оны ону тэҥэ бу маннык губка сибэкки букет оҥорор губка буолар хэп маны була инчэтэн бараҥҥыт төһө баҕарар маннык композиция оҥороҥҥут киэргэтиэххитин хэп Аа, чете буор оннугар диэбит курдук да? Буор оннугар аха маны кыралаан уу кута сылдьаҕыт ууннан ыстара сырыттаххынан төһө баҕарар өр турар. Дьэ бу нобелис отон сыттааҕа эбитчи били кынчык отоннуу дьэ маннык сыт кэлээччи наһаа үчүгэй сибиэһэй сыттаах. Онтон быйылгы бу саҥа дьылбытыгар биһиги дьиэни хайдах киэргэтиэхтээхпитий? Бэйэн туох эрэ тэттик били лайфхактардааҕын игин буолуо дии. Дракон иин сыла. Дракон сыла кэлэн иһэр дии. Бу кэлэр иккитинчи хүрбөтүөт сыл дракон сыла, оны буоллаҕынан деревянный зеленый дракон диэн эбит. Мас от күөх дракон диэн эбит. Хеп ол иһин буола быйылгы дьылга дьиэни киэргэтэргэ ордук от күөх өҥү, эко-стиль диэн да холобура мас оҥоһуктарынан, киһи илиитинэн оҥорбут оҥоһуктарынан киэргэтиэххэ хеп. Холобура бу Нобелис олонно барсар бу дракоҥҥа хеп. Уонна дракон буола мифическай буоллаҕа дии. Мифическай кыыл буолан элбэх манык яркай элеменнэр эмиэ эбиэххэ хеп диэн хеп. Холобура бу от күөх бу природный эко-стиль дии. Онно онно эбии бу маннык яркай туохтары эбэн киэргэтиэххэ сөп. Кылабачыгас, көмүс өҥнөрү эмиэ дракон хөбүлүүр диэн, бу киэргэнэрин хөбүлүүр диэн, бу маннык ол иһин киэргэтиэххэ сөп. Онтон харыйаларбытын хайдах киэргэтиэххэ сөбүй? Холобура билигин харыйа араастаах, былыр оттон бары даҕаны араас били сэбиэскэй кэмтэн кэлбит маннык оонньуурдарыгын иилээччибитчи. Онтон билигин эппикэ диэри бэйэтэ-бэйэтиттэн маннык уоттаах-күөстээх харыйалар Ону холобура эн дьиэр хайдах харыйа турар? Мин былаанын былырыын харыйабын олох 2-3 өҥүнэрэ өҥүнэн эрэ киэргэппитим. Холобура яркай өҥ олох туттубатаҕым, кыһыл өҥү туттубатаҕым. Маҕан, серебро, мас от күөх өҥү туттубутум. Хэп онтон быйыл буоллаҕынан онтон арыйтайан ордук яркай дьэрэкээн оонньуурдары туттуохпун баҕарабын. Классика диэн холобура кыһыл, от күөҕэ, көмүс өҥнөрүнэн киэргэтиэхпин баҕарабын быйыл харыйабын уонна буоллаҕынан араас өҥнөөх гирлянданнан холобура былырыын барыта биир өҥнөөх теплый свет эбит буоллаҕынан быйыл буоллаҕынан более яркий араас өҥнөөх гирлянданан киэргэтиэхпин баҕара сылдьабын. Биһиги бүгүн бу үлэбитигэр хоспутун киэргэтээри сылдьабыт сөп, саҥа дьыллааҕы декордары иилээри сылдьабыт. Ону Хайдах киэргэтэбитий диэммит толкуйдаатыбыт дьэ бу күннэри быһа үлэһиттэрбитин кытта бииргэ олороммут. Маныаха тугу сүбэлиэн этэй? Бу үлэ кабинетын, хоһун хайдах киэргэтиэххэ сөбүй? Чэпчэкитик, судургутук. Аха. Билигин буолаанан минимализм диэн эмиэ модаҕа кэлэн турар. Аха, онно була элбэх элемены туттубакка, холобура, харыйа, харыйаҕа гирлянда эрэ иилиэххэ сөп. Холобура, уонна икки өҥнөөх оонньуур холобура. Бэйэҕит булан кабинеккыт хайдах өҥүн көрөн, бу манна бу кабинетка хайдах өҥнөр барсыахтарай диэн онно дьүөрэлээн өҥнөрү икки-үс өҥү талан онон киэргэтиэххитин сөп холобура. Уонна билиҥҥи кэмҥэ араас декор бөҕөтө баар олох. Ханна маҕаһыыҥҥа баар, ханна баар киһи баҕарбыта барыта бар. Ол иһин хайдах баҕарар фантазияҕыт бар була киэргэтиэххитин эбит. Сөп, күндү ыалдьыппыт Анастасия бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар улахан махтал буолуохтун, бу сүбэлэриҥ элбэх дьоҥҥо көмө тирэх буолуохтара диэн эрэллээхпит. Уонна то бүгүҥҥү саҥа күн биэриибит манан түмүктэнэр. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун. Көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолун күндү көрөөччүлэрбит.